Kiko ta nifiká pa ta un rubiano. Nos gusta eksplorá nos isla. Nos ta sosial i pasa tempu ku famia i amigonan ta importante pa nos. Nos ta balente i ta masha orguyoso di nos gerensia. Esei ta Rubiano, esei ta ken nos ta. Salud! Nos isla, nos serbes. Balashi. Tur dia un ganadó garantisa di mil florin ku kada kompra di weganan partisipante di Lotto. Awe mi ta kumpra Lotto mi gano. Kachi kachi awe mi ta trit paso makano. Kachi kachi tur dia chens pa gano. Kachi kachi ha ku katochi so dia kuando big four mini mega ku mega plus. Kachi kachi lucky tres Kòrsou multi es Lotto sinku. Kachi kachi insta cash ku Lotto di dia. Ku kada kompra di weganan di Lotto di mèrdia òf anochi ta risibí un sèt di number di Kachi Kachi. Kampaña ta válido te ku 31 di desèmber. Ban p'e! Lotto, e loteria di Aruba, kambiando bida. De temporada di fin di aña, Luna e un bendicion. No ta importa unda bo ta, Setar ta conecta. Ring di alegria, ring di bendicion. Un danki na Setar, treciendo conexion. Live ring tanto muziek, YouTube riba repeat. FPM di Pasco. Ring di Setar, nos ta canta. Basta mundo, conectado. Ki magia di Pasco. Pa nos tur ban celebra, fin di aña ta cerca, den ambiente familiar, nos ta fiesta sin igual. Cu e pannan saludabel, fresco y delicioso, ay esta sabroso. Eat fresh at Subway, eat fresh at Subway, eat fresh at Subway, hey! Subway, e restaurant preferi di un y tur y esun di mas espacioso, ta desea henter pueblo di Aruba Feliz Dia di Fiesta! E e, ka mi bai vakansi ki? Hm, ki mi ta bai hasi promé? Ah, ya mi sa! Promé kos ta pasa buska un bòter di gas na Ecogas Express pa si nos disidí di bai kampa òf disidí di djis grill bani pool. Hambo, e aña aki sí ta bai ta e ultimate summer! Pero promé, laga mi pasa bishitá Ecogas su drive-thru service situá na Tanki Flip 109, buska mi tanki i buska poko karni pa mi grill mas lat. Ai, dushom! Asina fásil kos ta bai ku Ecogas. Bon dia, awel mi nomber ta Ruben Florencio. Mi ta splika boso algo di e problema di lenga ku mi tabatin. Ku mi no por a saka mi lenga, ni mishi mi shelo di boka. Tabata hopi dificil, dor mi lenga ta pega. I varios hende na Aruba tin e problema ei. I mi a bai un dokter i el a konvensé mi pa no hasié. Si mi kier hasié, el a konvensé mi ora mi no hasié. I esei par basta aña mi ruman a rekomendá mi pa bin Dokter Bermudez i mi a disidí di bin kinan. I Dokter Bermudez a rekomendá mi pa hasié e manera di laser anatomia ei. Eri mi a bis'é si lo ta great. Anto bra ayer el a yama mi bisa mi ku mi por pasa awe i mi a pasa i nos a hasi e manera di laser ei sin hangua, sin anestesia, sin dolor. I awor ke mi ta hopi bon pasobra mi por saka mi len manera bo a i ami lo rekomendá kualke hende ku tin e mesun problema ku mi ei òf ku mi tabatin. Ku nan por biki nan i papia ku Dòkter Bermudez ku e lo por hasié pa bo. E lo ta hopi great pasobra bo por saka bo lenga bek. E lo ta hopi bon. Quesadilla chalupa cu beef cu steak cu chicken ki bo kier Upsize, dale cu fiesta fries e ta the best Bo kere suave, bo kere duro, tur taco nos tine Dale keshi riba dje, p'e complete Ora hamber bel, Taco Bell, Taco Bell, Taco Bell Bo ke bestel, Taco Bell, Taco Bell, Taco Bell Sabor ta candela de la, Taco Bell tin e co domina Y un po compara, live mas den carnaval Ora hamber bel, Taco Bell, Taco Bell, Taco Bell Pasa Taco Bell awe mes y live mas. Ecotec tene un bia mas! Baki completamente gratis! Si, pa bo! Pa bo y nan! Pa bo cu ta coba pul y coba pos, pa boso tur! Ecotec tin e baki completamente gratis! Shonan, si bo ta bay renoba, construi, of coba pos, of coba un pul, tur loke cu ta resto di bloki, resto di concrete, resto di santu, calichi, Pavers ku bo por yena un diesinku yar òf un binti yar kompleto, e baki ta kompletamente gratis! Dis yama Mister Bucket na 594 3757, Mister Bucket ta pasa kontrolá si tur kos ta oke i nos ta deliver e baki pa bo! Yama nos na 594 3757 i Mister Bucket ta ei mas serka di bo! Hasi bo kos. De Florin Card Efectivo di CMB, bo tarheta di kompras lokal. Un kreashon úniko, dinámiko i spesialmente pa bo. Hasi bo kos. E tarheta ku pagonan mensual konfortabel, sin tur e gastonan adishonal i sin komplikashon. Hasi bo kos. De Florin Card Efectivo di CMB. Bo amigo. Aruba! Bin celebra cu nos 70 aña di Carnaval! Seitar ta presenta A Tribute to 70 Years of Carnival Music, Carnival Music, Carnival Music, un concierto di gala cu boso no kier perde! Perde! Prepara bo mes pa biaha door di ritmonan y melodianan di nos cancionnan di Carnaval presenta pa un big band masha grandi mes, acompañando nos local legends, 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 cu lo repasa shete decada di roadmarchnan di Aruba su Carnaval. Join nos 5 di januari den Renaissance Convention Center pa e evento historico aki. Ticketnan ta bai ta obtenibel via pay dot away pa solamente shen dollar, shen dollar, shen dollar. Pa mas informacion sigui Setar su event page riba nos pagina social di Facebook. Ticketnan ta bai ta obtenibel tambe na tur teleshop di Setar. Aruba danki pa hasi nos number uno. Servicio Wendy's completo. Binti 23 ta Wendy's mes. Bon deseo y Pascu, un prospero aña nobo. Aruba danki pa hasi nos number uno. Wendy's, different inside and out. Nagico ta comparti e magia di Pasco cu su campaña di Santa's Mailbox Raffle. Tur cliente, tur cliente? Uhm, tur cliente di Nagico por participa pa gana premio, incluyendo e premio mayor di gasolin pa henter un aña. Bishita nos oficina na Dakota y participa den nos campaña. Nagico Insurances, Fast, fair and always there. Unda ku bo bira Daisuki bo ta mira Yeah Unda ku bo bira Daisuki bo ta mira That's right! Den e klima kalor di nos isla Aruba, ya airco na bo kas no ta un luho mas, sino un nesesidat. Ta p'esei mes Daizuki ta bo solushon. E mihó airco na e mihó prijs. Ta p'esei mes unda ku bo bira, ta ki bo ta mira? Unda ku bo bira ta esun ki bo ta mira. Iertec so tinele. Ban selebrá hunto un aña kaminda nos ta yama danki pa e konfiansa ku abo, nos kliente, a pone den nos. Komo bo provedor di konekshon, nos ta sigui hasi nos máksimo pa e ta posibel pa Abo por kompartí amor i. felisidat sin limitashon di distansha. Un isla chikí ku konekshon mundial. E mihó konekshon pa laga bo sinti bo konektá. Djis sa ku nos meta ta pa semper nos stay den bo momento di nesesidat. No ta importá e dia, e ora o e momento den bo bida. Pues, e aña aki nos kier yama abo danki. Felis dianan di fiesta! Bo meresé e mihó den bo kas. Mas kalidat, mas protekshon ku produktonan di Antillian Soap Company. Mas konsentrá, mas efektivo i mas freskura ku un aroma mmm. Ku produktonan úniko di Karibe pa mundu. Duna bo famia i bo kartera mas kalidat di limpiesa ku produktonan di Antillian Soap Company, the best in class. Fia plaka pa loke bo ke. Island Finance. Bo por konta ku nos. Bo por konta ku nos. Vakansi ku famia, drecha outo, okashon speshal. Kiko ku bo ke bo ta haye personalisa. Fia plaka pa loke bo ke. Island Finance. Bo por konta ku nos. Bo por konta ku nos. It's a Christmas wish for all of you Get a no fee loan from RBC It's true E Pasco aki bo deseo por bira realidad. Cu un prestamo sin gastonan adicional di RBC, lo bo tin cinco oportunidad pa gana te hasta 5000 dollar It's a cash. Christmas wish for all of you Get a no fee loan from RBC It's true Pa mas informacion subi rbc.com/caribbean/christmascash. Suheto na kriterionan normal di préstamo, kondishonnan ta aplikabel. Ta un bendishon pa yega un edat mas avansá, pero tin biaha nos por sinti soledat i no ta fásil pa sosialisá. Pero awor semper lo tin un persona ku t'ei pa bo. Yama un 25, telefon pa adulto mayor, i laga nos ta un orea pa skucha bo. Yama un 25 ku pregunta manera, Unda tin aktividat pa adulto mayor? Kon mi por kombatí insolashon? Òf simplemente pa un kombersashon ameno. Yama un 25, telefon pa adulto mayor. Ta exactamente 12 or mas 18 minuut. Oyente, televidentenan, tur esun ku ta skuchando, mirando, un felis, felis atardi. Bon bini den e ultimo noticiero pa aña 2023. Awe ta djabièrna, awe ta dia 29 di december. Esta dushi hombo. Esaki ta e dia ku den playa aki nan ta bai hume area di playa aki pasobra ta hoi pagara ta bai wòrdu tira awe den playa. Pasobra tur hende. Aki banda, diferente ofisina di gobierno, ofisinanan ku ta traha di djaluna pa djabierna, tur ta kiba nan pagara awe. I pa bisa yo tambe na binti binti tres i prepará pa binti binti kuater tur hende yega dia. 3 di januari, ok? Pa cuminsa traha. Ke men esey ta. Tin lugar ta dia 2, no? Tin lugar ta habi dia. Daña pa kos. No, no, no. Nos mes ta traha dia 2. No, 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 nos traha dia 2. Nos tin noticia dia 2. Pero mayoria negocio, oficina ta habi dia 3. 3. Esey ta loke mi ta referi si. Pa, um, pero eigenlijk dia 2 ta dia oficial di trabou. Si. Pa boso comprende ku dia 2 ta dia di trabou normal. Eigenlijk 25, 26 semper ta liber. Celebra dia 31, pa dia 1 bo baha Saca bo guayaba. guayaba. Y ora dia 2 bo ta traha trankil, si ta habri, si no dia 3. Hopi bia dia 2, hopi bia hende ta bay lama tambe, etcetera. Dus ban mira con e aña aki ta bay. E aña aki ta particular pasobra contrario na e hendenan ku ta busca un dia liber despues, e aña aki bo tin e dia liber prome. Pasobra Tur hende ta baha awe ta bintinuebe, bo tin trinta liber, 31 djasabra djadumingu, djaluna ta ta e ta kai nèt e ora aña nobo. Aña nobo ta habri ku djaluna. I esei tin bia tin su suerte tambe kuné. Nos ta spera ku e aña aki ta e aña ku ta bin lo ta mes òf mihó ku e aña ku nos ta konkluyendo aki, binti bintitres. I manera Patrick a bisa, bo tin 30, 31 liber, etcetera, liber ke men bo no ta traha, pero ora ku aña habri bo tin un par di liber extra, pero liber extra di peso. Bo kon manera? Bo tin e liber ku bo ta traha prome ku aña sera, Pero bo ta anto bo gana tin e liber liber extra. extra, pero liber di peso. Di ham, di bolo, kalakuna, Di di tur. temperá, ku tur ko. Ayaca, Ya bo esa. sa, ke men. Pero nos kuminsá un biaha mas, Red Fish ta habri awor aki. Si bo tin hamber, bai Red Fish, Orange Plaza, einan nan ta situá. Nan ta warda bo 280 66 66. Aroneis tambe tin dushi kuminda awor aki. Ta den Li Feng Supermarket. Nan ta warda bo, bai purá. Mira nan aki! Esaki ta kuminda djawe, brother. Bai un rato nan ta sak'é pa bo. Bo dilanti pa djesun sinkuenta kaba, bo ta haya bo kuminda. I Wendy's tambe tin su, kòrda bon ku Wendy's tin su salada, su baked potato, galiña hasá, sandwichnan sabroso den kombo òf su so. Meskos mi ker a bisa bo ku Kowloon Restaurant ta habri awor, bo bin na kareda, bin kome bon dushi kuminda den nos dining room. Ey, ainda nos tin e Christmas menu, no? Si e ta available ainda si bo ke. Anto tambe nos ta prepara un bon binti 30 pa bo. Mi ke pa awe bo bai saboria, yama nan 582 49 50 bisa nan prepara un binti 30 pa bo. Sake ku batata, anto pidi un bowl di fried rice Extra bani dje pa bo saborié. Anto meskos tambe The Grand Fish tambe ta ei pa bo ta habrí. Nan tin special awe. Bo ta saboriá un bon sòpi, ya, un bon sòpi na na The Grand Fish i bo ta haya dos kuminda ku nan ta prepará tur dia komo special. Anto bo ta kis un di nan. Bai awoki The Grand Fish ku tin su menu di seafood tambe kompleto. Ey Subway, Subway eat fresh eat healthy. Salada, wrap. Sop, ku ta bini diferente tipo di pan, na Subway bo ta haye. Café Marilí, kumindanan krioyo, kumindanan arubiano, tur ta warda riba bo. Awor aki, 583-1889, Marina Pirata ta habri seis or, awe tardi. Nan ta habri mañan tambe, no? Mañan, si. Awe i mañan, Marina Pirata ta habri seis or, pa bo bin kome dushi aya na Marina Pirata. Aruba su loteria ta keda parti plaka, brother. Aruba su loteria ta keda parti plaka pa e pueblo di Aruba. Anto Amanda manda ko trempan awe. Anto esaki ta e esaki ta e e e jackpot ku nos tin pa bo awe. Te aki loto di dia ta pará na 50,000 florin. E jackpot di loto 5 ta 230,000 florin. Anto e mini mega plus ku ami ta bai gana awe ta 420,000 florin. Kos será. Esei ta ku Aruba su loteria. I e wega di katochi tambe t'ei, anto bo ta dal e multi X riba dje i bo ta multipliká bo premio. Aruba Marichi Printing ta kaminda ku bo tin ku bai pa print bo shirtnan nechi nechi. Marichi Printing ta print bo shirtnan pa bo zuiver zuiver pa asina abo ta kompleto tambe den binti 24 den bo parada, kanti kaminda na bo kavel etc. Pasobra manera ku aña habri aki. Hermano, carnaval ta dal. Carnaval ta dal mesora. Eden Garden Coffee House, hombre, e lugar caminda cu bo ta bay for mainta shete ora y mei, bay saborea un bon breakfast y tambe saborea un bon coffee. Caminda bo por topa cu un hende tambe, pa un un reunion chikito. Nan tin un seccion priva si bo ke tene reunionnan pa splica con a bay cu binti 23, binti 24 cu bo empleadonan, etc. Nan tin un seccion priva. I nan ta sirbi bo eiden tambe. Esei ta na Eden Garden Coffee House na Piedra Plat. I dje sor i merdia awor aki nan tin lunch tambe. Buska bo kuminda, bo lunch sabroso aya na Eden Garden. Mi sinta komi nan. Hardcore Fitness Center ta kla pa bo. Pa 2024 bo ta mira miembro awor final di aña y manera cu 2024 habri bo por cuminsa haci ehercicio aya na Hardcore Fitness Center cu ta keda na Cero Blanco. Sha Wheels and More. Bo tin cu tene bo glas di auto brother pasobra bo tin cu proteha bo interior, interior di bo auto. Y ta na Sha Wheels and More nan ta tende glasnan di auto. Nan ta haci tambe si bo ke tende glas di oficina y mescos tambe nan ta yuda bo bende bo seat cover y Algo extra nan ta instal'é pa bo tambe. Meskos stuurwiel cover. E pensionado adulto mayor ta haya extra descuento. Yama nan shete 37, 39, 39. Cerbes Balashi ta Aruba su cerbes. Cerbes Balashi tapa cora ta Aruba su cerbes. E cerbes nacional. Cerbes Balashi tapa cora. Tambe mi kier a bisa bo cu Lucho Towing ta kla pa tackle bo auto. 593 41 25, 593 4125 ta e numero di telefon di Lucho Towing. Tambe Laboratorio Familiar ta un laboratorio acredita cu normanan internacional. 583 14 15. Nos ta kla pa yuda bo cu e testnan di sanger pa colesterol, triglicerides. Check si ta costa bon. Carniceria Central hombo, les lap nos ta ruman, nos no ta sere merdia, bin con bin busca bo carni fresco pa bo prepara bo cuminda pa bo come dushi e weekend aki. Esey ta na Carniceria Central. Bo carni pa bo traha un bon sopi hombo. Si un sopi, pasobra bo sa cu fin di aña un sopi ta e cos no. Ora cu e dande yega na bo porta bo tin cu tene un copi sopi pa nan sigui cu forsa pa dilanti pa sigui canta. Pa e otro banda bendicion pa otro tambe. Y na Carniceria Central bo ta haya carni fresco pa tur tipo di cuminda cu bo ke prepara. Wind Creek Crystal y Seaport Casino ta e casino cu abo por bishita y naturalmente tambe bishit'e y gana placa, wega di jackpot y wega di mesa. De Olde Molen ta e lugar di ambiente full e weekend aki. Full e weekend aki. Nan tin un, ey, nan tin un truck pafo, dies ora ta habi tur dia. Ey, e truck aki ta the bomb, brother. M'a comi nan pa di biaha y keremi, e truck ta bon. Gainan ta prepara un bon ko'i kome pa bo na e truck pafó di molen. Dies or te ku kuator den siman, dies or te ku shetor den fin di siman i dianan di fiesta. Nan ta warda bo aya na molen. Ambiente. Foot Fed di Birkenstock. Bo ke habri aña ku un bon slof, un bon sapato konfortabel, un Finn Comfort, un Caprice, un klasiko di Birkenstock? Awel bai awor na Foot Fed di Birkenstock riba LG Smith Boulevard, schuin tegenover di. Citgo Boulevard. Backstage Salon ta warda bo pa bo manicure y pa bo pedicure. Tambe bo cumpra un cadeau bon, bo regala un persona ke mes un cadeau bon aki en bo por bay tambe na ambos lugar sea pa cumpra bo slof of backstage pa bo manicure y pa bo pedicure. Do It Center ta keda na Sabaneta, Kamakuri y Super Do It Center na Shaba. Nan ta habri y nan ta warda bo. Pa asina abo busca bo material di construccion, bo material pa bo verf, bo material pa bo instalacion di coriente. Tur cos nan tin pa bo, un lugar amplio cu bo por drenta cu bo auto, piki bo cosnan den e warehouse y pasa paga na porta y dal bay cunsha cu bo trabounan. Y Super Do It Center tin un supermercado cu tin tur cos. Pa bo cas, yega cerca nos ta Shaba, nos ta warda bo. La Moderna e pacus di pueblo di Aruba. Nan tin paña pa henter famia. Esey ta La Moderna, e pacus di pueblo. Si, paña pa henter famia. Habri aña den un paña nobo. Esey ta bendicion. Y nan ta warda bo pa asina sirbi bo cu e bon servicio. Paña pa damas, paña pa cabayero, pa grandi y chikito. Sapato tambe nos tin pa bo. Un 25, esaki ta e number pa adultonan mayor. Sí, esaki ta e number pa adultonan mayor. Anto mi kier acorda bo cu e ora bo ke sa si una tin actividad pa adulto mayor, bo ta yama un 25. Tambe aña 2024 ta un aña grandi pa e e fundacion pa e stichting di adultonan mayor, telefon pa adultonan mayor, pasobra nan ta bin tin hopi cos pa nos adultonan mayor. Wington Home Center, felicidad henter aña pa tur hende. Pasobra akinan bo ta kumpra mueblesnan bunita. Mueblesnan masha bunita mes ku nan tin na Wing Tun Home Center. Hopi hende kontento ku nan servisio. Tambe nan tin tur kos pa bo bar i restaurant. Si bo mester kosnan pa bo kushina, pa bar i restaurant, bo ke traha un bar di quartz stone, granit òf marmer, bo ta bin serka nos. Bo mester kashi di kushina, yega serka nos. Bo mester sèt di sala, sèt di komedó. Bo mester weya, tur tipo di weya pa kushina tur tipo di kuminda. Tur esei tin na Wing Tung Home Center. Yega serka nos, nos ta warda bo. Cool Squad ta keda na San Nicolas. Anto nan ta kla pa yuda bo pa bende bo bo airco nobo. Airco nobo pa bo habri binti 24 friu friu den kamber. Si, esaki ta Cool Squad y ta bende tur loke bo mester pa service airco. Bo ta un hende cu ta service airco? Bay Cool Squad. Bay Cool Squad laga nan yuda bo pa tur loke bo mester pa service airco y asina e airconan tambe ta keda fria zuiver si nan ta haya un bon service. Candle oil miho azeta, boter cora tapa preto. Den tur supermercado bo ta haya candle oil. Bay busca di bo e miho azeta pa motor, motornan diesel, motornan gasolin, motornan two stroke, hydraulic oil, motor zet di transmission, tur esey bo ta haya den tur supermercado di e boter cora tapa preto di candle oil. Bekwin Lottery ta e loteria cu pa decadanan ta sirbiendo pueblo di Aruba. Ke weganan di number di catochi, dos, tres, cuater cifra. Premionan bon bon paga, gordo gordo. Esey ta cu Bekwin Lottery, sorteo di diario, Super Four y Super Five. Ecotec ta caminda cu bo bo busca bo baki sushi pa bo haci limpieza den cas, rond di cas, tur caminda bo baki sushi mester tey di Ecotec. Y e bakinan residencial. Esey tambe Ecotec tin pa bo. Taco Bell, Ey! Palm Beach ta habrí, pasa bo drive-thru. Bo ta den área di Noord, ruman, drenta drive-thru di Taco Bell pa bou di Caribbean Palm Village. Eynan bo ta buska bo taco, bo quesadilla, bo soft taco, bo chalupa. Tur ta warda bo. Aya, bo burrito, tur ta warda bo aya na Taco Bell. Taco Bell ta warda riba bo. All to Car tambe ta ei pa bo. Autonan eléctrico. Nos tin, nos ta dominá e mobilidat eléktriko na Aruba i esei ta ku All To Car. All To Car ta warda ariba bo. I Aruba tambe, ku ora bon ku Banko di Seguro Sosial, SVB, ta anunsiá ku entrante promé di yanüari 2024 penshun di biehes, AOV, i penshun di viuda i huérfano, AWW, ta bai konosé un oumento di 4.12%. E promé pago di penshun p'e aña 2024 tuma lugá ayera, pues esnan ku a kobra Ya por a mira un aumento caba den nan placa cu nan mester haya. Y campeon, hermano, campeon ta un locura awe. Campeon ta un locura awe. E hendenan ta buscando nan boter di piki siboyo. Nan ta preparando mas boter, pasobra ta e den nan ta prepare homemade. Na campeon bo ta haye e boter di pica di siboyo den su boternan bo bay cune. Y bo ta haya tambe bo mochi Di picuda y bo mochi di mulato pa bo tempera, pasobra mulato y picuda ta pisca pa tempera e siman aki. Esaki ta e dianan di tempera y campeon tin bo mochi di mulato y bo mochi di picuda. Tambe hendenan ta pidi pa Jampou. Awel ayera nochi, ayera nochi, scucha bon, ayera nochi e boto Sardiña cu mi amigo Ivan Flanegin y tambe Chipiau a yega a drenta cu e Jampou. Nan a bay pena la bida. Eynan ta caminda cu nan a bay pena la bida. Ta caminda cu nan a bay y nan a drenta ke pisca fresco e Jampou di pena la bida. Ei me un lugar cu poco hende ta bay. Ta hendenan cu net bisa nan cu bols so ta bay banda nan. Well ayera nan a bay y na Campeon bo ta haya e Jampou aki. E Jampou aki ta warda bo na Campeon awo awo bin mesora y e mulato ke picuda tambe. Y si bo kier mochi di pargo nan tin mochi pargo. Bo kier filet di pisca nan tin filet di pisca. Si bo kier Piská kòrá di plato, nan tin piská kòrá di plato, pero e pikuda ku e mulato tambe ta ei. Esei ta na kampion, bai purá, bai buska di bo, pasobra e piská, e mulato ku e pikuda ta e piská mas bendí awe huntu ku e djampou. Pasobra hende ta buskando pa nan temperá i prepará tur kos pa e aña habri, bo ta bai man den man ku bo piská temperá. Pascal, nos ta ei o nos no ta ei? A nos ta ei, ruman. Manera klabu, manera bolo pretu na bruid. Bolo pretu na bruid. Awe nos ta. Habri nos informenan riba un djabièrnè, nos tin hopi notisia, nos tin nos koleganan riba kaya, ki rato nos tambe tin un transmishon bibo for di eventonan riba kaya, pero tambe tin diferente sendimento di pagara, nos tin dande, tur esaki ta tumando lugar den e siguiente dos oranan di nos notisiero di awe. Un notisia ku sigur ta di lamentá, ayera anochi nos a sera ku un kaso lamentabel di un kas na kandela. Ta tipo di noticianan cu ta trece hopi tristeza si e kima anytime. Pero si e kima dos dia prome cu aña nobo, esey ke men cu mientras cu abo ta bay habri aña den calor familiar na casa, tira pagara cu ham, cu calacuna, cu ayaca, cu sopi, etcetera, tin por lo menos dos famia cu lo no habri un aña dje contento ey paso nan pertenencia, nan cas y cor bon pa mayoria di nos. Bo kas ta bo invershon di mas grandi ku bo ta hasi den bo bida. I bo ta mir'é bai bo dilanti i nos tin aki rato Carlos Jedalá lo ta tresiendo informashon adishonal pa nos di lokual ku a sosodé ayera i awe. Nos por kuminsá mira e imágennan aki, ta loke ta esaki ta e promé imágen na momento ku nos koleganan a yega na e sitio na Santa Cruz ora ku un kas a pega na kandela. E promé kas pa bou di Botica Parade, Botica Santa Cruz. Bo ta ripará i nos a yega promé ku polis mes i presente nos ta tin un kobertura bibo i nan for di e kas i manera nan ta bisa den terminologia bomberil esaki ta lichterlaaie. Bo tin e lenganan di kandela grandi ta bai den halto tabata un Un caso masha masha facioso, manera bo ta mira despues cu nos a yega, polis a yega y consecuentemente brandweer tambe a yega pa bin combati e candela aki cu tabata menasa no solamente e cas unda cu obviamente ta na candela pero ta menasando e casnan y negoshonan den banda pa cual mesora mester a activa y den e caso aki prepara pa asina uno combati e candela pero dos Evitá ku e ta e ta sigui kana i i i. Hopi eksploshon. Ablief? Ta tin hopi eksploshon. Ta tin hopi eksploshon Speed ta bisa ki nan ayera den ora di anochi ta kiko e adres di nan ta atrobe? Santa Cruz e sa e numero mi sa presis e numero Santa Cruz e ta asi. Ya. Si ta banda di Club Estrella pa bou di rotonda pa bou di e pida moli nan nan pa bou di botica Santa Cruz i nan ta kaminda e kas famia segun mi ta famia Rasmijn si mi no ta herau sa si mi no ta herau. E pasobra e aki rato Carlos lo duna nos mas informacion, pero e prome informacion cu nos tin di ayer anochi ta cu e persona kima den cas, no? Tin tin daño personal, segun mi e señor ta interna hasta, pero e cas a laga nan practicamente tur cos a kima y y y nos a bay awe pa mainta nos a bay pa. Mira kiko nos por hasi di nos banda pa yuda e famia pa yega bek na nan pertenencianan. Y mi ta kere nos tur como bon Rubiano ora bo mira imagennan aki ta trece hopi tristesa y dolor y den di aki tur hende ta yuda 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 esaki ta un famia cu mester un yudansa pasobra nan spera esaki. E persona den cas a sufri basta kemadura y Segun mi tur dos. Nan a haya kemadura mi a mira su Fur su cara mane Sí, e señor, e señor ta interna, e meneer tambe a ta malo. Y quemadura nan ta cos delicado y ta hende nan di un edad respeta. Correcto. Esei ta ayera den ora di anochi. Ke men kedao pendiente pa un follow up aki rato di Carlos Yedalá ku ta atendiendo e caso aki. Pero awe den oranan di mainta, mi sa si bo a haña e cabo amigo, e pasobra mi ta manda bo den pura. E e awe den ora di mainta tambe ta tin un otro caso di candela y esey tabata na Tanquilinda si mi no ta equivoca no Speed? Un rato pasa si, pa bou di cafeteros. Pa bou di cafeteros e no tabata un candela na modo di bisa mes grandi locual cu ta ta yera nochi e casa kima completo pero e Prome imagennan ku aki rato nos a baña mas informashon tambe di Carlos, por el a bai tur dos, pero aki bo por mira e prome imagennan segun mi ta un kerstboom a pega kandela, pero el a hasi hopi hopi daño na e kas. Bo ta mira imagennan aki eksklusivo di bintikuater ora, nos tabata presente na e kandela aki i bo ta mira den sala e kandela kousa hopi daño. Kon e kandela tuma lugar a kuminsá? Esei nos ta bai sa aki rato ora nos haña Carlos den e raportahe, pero bo ta ripará si ku basta daño i i i lo mi ta mi ta mira ke ta na e kerstboom i bo ta mira e kerstboom mintá ei bou mi no sa si ta e string di koriente por tin un chispa of algo pero e E kerstboom a kima, esei ta menos mal. El a kima plafon, a kousa daño den e kas. I atrobe ta dianan fastioso, no? Ta dianan di fiesta, no ta dianan ku niun hende lo ta expect of lo kier tipo di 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 kasonan asina di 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 kas ta pega kandela, duna daño. Bo ta haña bo den gastonan innesesario. Nos no sa si e dos kasnan ayera nochi i awe ta sigurá, nos a spera sinceramente. Pero si no, e ora e problemanan ta un tiki mas grandi. Ta p'esei semper, danki Dios na Aruba nos tin masha poko kaso di di kasnan ku ta pega kandela, pero e un kas ku pega kandela i bo no tene sigurá, ta hasi hopi doló i hopi daño. Ta p'esei ta kòrta un hende, perkurá, mi sa ke ta un gasto èkstra, pero. Kere mi, bo mester di dje. Bo mester un bon seguro pa kubri bo. Meskos bo ta sigurá bo outo, bo ta sigurá bo kas tambe i sigurá bo pertenensianan pasobra na momento ku gai kòrá kanta, un koko nos ta pidi p'e, pero realidat di bida ta ke ta pasa i ora i ta hasi dañonan i tin bia asta ireparabel. Ke men esei ta e dos kasonan di e kandela di ayera i awe. Manera nos a bisa. E lo, nos lo tin un raportahe aki rato mas amplio pa asina nos tende kiko ta kiko. Noticia cu sigur bo ke bai scucha ota loke cu hala atencion mas tanto ayera. Ayera, na un pito di fin di aña, nos amigonan na Web Aruba NV dicidi dal un brown out. Kiko esey ta? Brown out ke men ora cu gran parti di bo di bo pais ta sin coriente. Un fayo cu tuma lugar den e red di distribucion e central di web a causa cu web no por a cumpli cu Elmar di entregue suficiente coriente pa Elmar por a distribui pa nos pais. San Nicolas, gran parti di di diferente area, playa en todo caso no completo of No se keda ku koriente en todo kaso, pero varios otro kaminda tambe keda ku koriente, pero diferente distrito i i i i barionan a keda pa un bon rato sin koriente. Pa negoshi esaki ta funesto riba un djaweps prome ku ku aña nobo. Tur hende den bendemento i ora ku koriente bai bo ta yaba ku POS machine no ta traha, hende no por paga, e daño ku bo ta hasi na ekonomia di Aruba ta inmenso. I kada biaha bo ta bai skucha. Sorry, ya, kos ku ta pasa. I mean, nos ta haña blackout, nos ta haña brownout, nos ta haña diferente nòmber, ki rato tin blue out, yellow out, red out, pero ta ekonomia di Aruba ta sufri, hendenan ta keda sin koriente. I tin un tendensia nobo ku e bia aki, mi no sa si dor ku ta hasiendo e trabounan riba e tanki di Alto Vista etcetera, pero diferente bario keda sin awa tambe. Pasobra mi ta kere dor di koriente nan ta hasi uso di mi ta kere pòmpnan pa pusha òf algu, pero nos a haña hopi melding di barionan ku a keda sin koriente i sin awa. Awel shownan na aña 2023 esaki ta kasi un kos Impordonabel. No por ta asina ku kada bia atrobe. Nos a tin un tempu ku tur dia koriente ta bai na Aruba i hopi bia ta bai via di Elmar. Nos amigo Anthony Roskin a bisa ya ta hende ta dal den pal di lus, ta boa ta ta drenta den nan instalashon, ta laga dishi, ta yuana, parha, pa delastre motibu koriente ta bai. Ta kere ku Minister Glenbert Croes a duna un ultimatum e tempu di un luna pa nan bin ku solushon. Papia nan malu, papia nan bon. Tin un par di siman, luna ku nos no ta skuchando muchu di koriente ta bai ke men e e ta kere Glenbert lo a lo a krusa dos palabra basta bon na Elmar ku nan a komprende e mensahe ku bo ta shape up òf bo ta shape out. Tambe tin. Pasobra bo ta drenta fásil via politik pero via politik fásil nan ta kore ku bo tambe na Aruba. Ke men mi ta mira un mehoransa. Awoki na web tin un un. Un reto, awe mainta dies or e director mes, segun mi ta cu vakantie of no ta na Aruba, director interino di web, mi mes no conoce, laga mi bisa e nomber. Tin un nomber straño dan? Si, tin un nomber straño, pero mi tin neki nan, e lo, a papia dos persona awe durante e persconferentie, un ta e sector manager interino di produccion, ke men tur e manager ta cu vakantie obviamente, esaki ta sector manager interino di produccion, Jenny Geerman, el a hiba palabra. I na su man drechi tambe papia e CEO interino, pasobra CEO tampoco un t'ei, CEO interino Veromar Werleman. Dus Jenny Geerman ku Veromar Werleman a hiba palabra awe pa splika komunidat, pasobra nan debe komunidat un splikashon. Ta nos tin monopolio ke men nos no por bisa web no ta traha bon mi ta bai na e otro. Ta un tin, ta ora nan koriente bai bo tin ku keda ketu tum'é, nan ta bisa bo sorry, bo ta bisa nan danki. Pasobra bo no por rabia, bo no por bisa nada, bo no tin konsekuensia, bo no tin hende ta pèrdè trabou, nan ta kon bisa bo sorry. Awèl, pa di mil biaha awe nos a skucha web hiba palabra tambe pa bisa nos, pa bisa e pueblo sorry. Sorry pa e inconveniencia, pa keda par di ora sin coriente, despensa nos. Nos no por yuda, nos ta cobra dertiende maand, veertiende maand, segun mi na web nan di ta zestiende maand. Pa bo sa, e director di web ta cobra un luna di salario full, ora e bay cu vakantie na juni, juli ni, y na december e ta cobra tres salario. Ke men, si su salario ta 30 mil florin, e ta cobra 90 mil florin den december, tres luna di salario. Ta bisa bo pasobra ma mak mei. Ora ku nan a kita Auseline Boekhoudt. Anto tur su salario etc. A bin den e caso. Ke men awor pueblo sa, ta publico cu director di web ta cobra diescinco of diesseis luna pa aña di salario. Dus fin di aña e ta cobra un dertien y veertien y den pa vakantie e ta haña un vijftiende man. Si mi ta ekiboká na januari tambe, no quote me, pero mi sa ke ta hopi luna. Sa ke ta un di e e ora ku nan pasa e Wever Croes norm na web ku Elmar sigur nan ta bai tin un problema pasobra nan ta gana hopi mas ku minister president ke men e nan tin un baimento atras tremendo. Pero ban skucha for di web kiko a pasa ayera ku un parti grandi di nos pais a keda sin koriente. Ta asina ku algun minüt despues di sinkor di ayera tardi a surgi un kortsluiting den e transformernan un di e transformernan den planta di web. Esaki a kondusí na un brownout, dus un interupshon di koriente na vários area riba nos isla. Debí na e fayo aki tambe nos a eksperensiá dròp di preshon den nos sistema di awa i ta p'esei tambe nos no por a suministrá awa na vários parti di Aruba. Personal di web mesora a drenta akshon pa buska e kousa i esulá esaki pa asina por bin ku un plan pa rekuperá 100% mas lihé posibel. E proseso aki a bai hopi bou kontrol mirando ku e ora ei tabata e planta tabata un poko frágil i delikado. Nos mester bisa pa rond di shete ora i bintinuebe, dus despues di dos ora i mei ongeveer, nos a logra reestablesé suministro di koriente pa 100% pa Almar i konsekuentemente pa henter nos isla di Aruba. Despues ku nos a diskubrí e fayo, nos a kalkulá ku lo dura mas o ménos dos pa tres ora pa rekuperá 100% di suministro kompleto pa e isla di Aruba. E promé area ku a rekuperá koriente tabata alrededor di seis ora i diesocho, ku tabata area di hospital i di e hotelnan. Despues a sigui areanan manera Palm Beach, Noord, sigui pa Balashi, Parkietenbos, Santa Cruz, Savaneta, Pos Chiquito i al final San Nicolas. A logra reestablesé e preshon i suministro di awa alrededor di shete ora i diestres pa e areanan ku tabata afektá. Mester enfatisá ku e sekuensia den rekuperashon di suministro di koriente ta bai hand en hand ku e ekipo di Elmar. Dus huntu ta komuniká i ta wak kua ta e mihó area i na e ora ei pa duna koriente bèk. Manera mi a bisa anteriormente, pa shete ora i bintinuebe e ekipo di web a logra establesé 100% di e koriente huntu ku e personal di Elmar. Durante di e periodo di interupshon nos a disidí di posponé e selebrashon i tiramento di pagara kual tabata tin planiá e ora ei pa e empleadonan di Web Aruba NV. Debí na e brownout no tabata prudente pa e selebrashon aki sigui. A pidi komprenshon di empleadonan i a enfoká 100% pa sigui ku e rekuperashon di suministro di koriente i di awa. Nos ta gradisí nos empleadonan pa e komprenshon aki. Di parti di gerensia i empleadonan di Web Aruba, un biaha mas mi kier a ofresé diskulpa pa e inkonveniensia kousá dor di e brownout aki. Nos ta hopi konsiente ku e interupshon di koriente i òf awa no ta agradabel ni konveniente. Tambe nos kier a enstendé nos palabranan di gratitut na tur e departamentonan den web ku a yuda ku e suministro por bai mas lihé posibel. Den e kaso aki nos ta papia di sektor di mantenshon, sektor di operashon, sektornan di asunto tékniko, sektor di distribushon di awa i tambe departamento di komunikashon. I tambe lógikamente tur tur nos empleadonan ku di un òf otro manera a duna un man i a yuda ku esaki. Un biaha mas danki pa e komprenshon i pasenshi. Wel, ta ku mi gai di Kòrsou Chòkòi lo bisa, Danki pa bo vèrsje. Paso ta lesa pa lesa. Bo a lesa un koko na traha pa bo. Na traha un diktee na manda un vèrsje pa bo lesa. Direktor interino a bira manera presentadó di notisia. Esei no ta bo trabou, ruman. Esei ta gewoon bo por laga e PR les'é pa nos. Si bo ta un trahadó ku sa bo stòf, bo mester koi pa bo lesa. Juist. Bo mester bin konta nos kiko a pasa. Awor ki bo a Pasobra lesa un loke kos. pa hasi nan Asha, ta trabou e Asha. Ta trabou e Asha. I Pero. nos mes por a les'é pa bo kinan bo ta un press release. Awor abo a les'é, pero nos ke sa di bo kiko a pasa. Mi sa si nos tin, segun mi leo si pregunta, o si bo tene, nos tin poko pregunta ku a bai. Si. I, i, i ku, mi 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 boso, tòg mi ta ku boso a pari, e fiesta para, e selebrashon para, pero e ta pasó boso ta ke. Ma tene ministro yama. O ta pasó boso ta ke. Pero e ta, wak, e ta, mi ta bisa ku boso no por selebrá no, kòrda bon, no brua kos. No. Pasobra mi ta kere boso nan por selebrá, why not? Pero na momento ku pasa, nan mester bin bisa boso nan ey para para selebrashon, pasobra e hen e fo ta masha hopi hende, mi no mi no ta skucha bo, ta masha hopi hende ta pasa, anto nan ta mira nan no tin koriente na kas, Nan no tin awa na kas i nan ta mira un selebrashon ku bebementu pafó. Anto e koi ta esei ta fastioso. Of next time buska manera di keda paden pa di no wak boso pafó mes. Dal boso serbes trankil, disfrutá di final di aña pa bisa yo i ku pasobra pa mala suerte nèt ora boso a selebrá e koriente ta bai anto na wèp. I esei a kousa un problema. Pasobra hendenan ta hopi disgustá ku e baimenti koriente kada biaha awor ki awa i koriente. E ta manda un mensahe i esei ta bisa algo di e gerencia di web. No por ta asina, ta Titanic ta e unico barco cu ta sink, anto e banda ta toca violin ariba, muziek ta bati, e barco ta sink. E coin ta bay. Na momento cu tin un brown out, Nos ta sinti enton, si tambe ta director di web, e compania ta den un emergencia. Mi mester all hands on deck. Tur hende bin traha pasobra nos tin un problema. Tin mitad of mas cu mitad di e pais ta sin coriente. Pero no, trahadornan tin fiesta dilanti, bebemento, fiesta, muziek ta bati, awor dioso ora awor tirando pagar. I ta i ta para na para e fiesta. Ta i ta ordu bin pa para e koi. A bin ordu pa Pasobra e mensahe ta robes. E mensahe no ta bai, no. E no ta bai den komo ora bo tin un kompania. Wak si bo ta magina bo ku bo telefon no ta traha, anto bo ta kliente di Digicel, bo no por yama, anto bo ta pasa dilanti di Digicel, nan ta tirando pagar bo for nan ta fiesta. Bo sa ki bo ta hasi? Einan mes bo ta bai, bo ta bo ta duna nan e telefon, bo ta kana bai Setar, bo ta saka un telefon nobo. Si tabata diferente bo ta hasi meskos. Pero tin competencia, p'esei no e joke ei no por pasa entre Seter cu Digicel. Bo ta comprende? E no por pasa pasobra tin competencia, bo ta perde cliente. Pero ora bo tin monopolio, ora bo tin cu zorg pa bo ta hopi cauteloso cu e tipo di cosnan aki. Bo ta comprende? Pasobra comunidad Wak, ma i bisa koki hopi bia mi ta bai ripitié. Turismo e aña aki a bai sublime. Aruba ta bai sera probablemente ku un rèkòrt di turismo. Por ta aki aya nos ta yega nèt na 2019 pero den hopi mi por bisa bo ayer ku awe bo pasa patras di aeropuerto mira na e aeropuerto privá FBO bo ta mira kuantu avion tin na Aruba. Cuanto turista cu sen. Pasobra pa bo tin bo mes un avion, bo mester tin un cachi-cachi. Bo ta como di speed comida bula den avion priva, di baina, di baina avion comercial. E hendenan cu tin Aruba den avion priva for di Miami, New York, di Latinoamerica, ta pasobra no tin sen. Awel no tin caminda pa staciona avion den dia aki. Asina yen e ta. E ta mane Celia Cruz ta canta, No hay cama pa tanta gente, el gran combo. Kemen turismo ta bay bon. Pero no make no mistake, pa bo pensa ah turismo ta bai bon, esei ke men ku Aruba ta un pais mionario. No, tin varios kompania ta bayendo bon, tin varios hende ta saka bon probecho di turismo, pero lamentablemente ainda e prosperidat ku turismo ta trese pa nos pais no ta yega na tur adres. Ke men tin hende, no opstante turismo ta bai bon, ta struggle, tin hende tene duru. Tiene ta sufri, tiene ku sèn no ta yega na nan. Anto, abo komo kompania monopolistiko, ku ta un di e partinan di kon plaka no ta yega pasobra koriente ta karu, awa ta karu, boso a primiti boso tin bah'é, boso no a bah'é, anto nos tin ku mira fiesta, fiesta den hotèl. Ke men boso ta manda un mensahe robes. Awor ora e hulandesnan bin ku landspakket i kon di pone boso kambia kos, hende ta rabia. Pero nan tin un punto. Sky is not the limit. Anto di, bo sa kon rabia ku e kousa den pueblo ayera tardi? Negoshi ta será, abo tin yen koi bende, bo tin yen debe pa paga, bo a kumpra bo merkansia, bo tin ku sali fecha pasobra kòrda bo no, si ta ham di Pasku bo ta bende no, ta awe ku mañan bo ta bend'é, si otro otro aña twee januari no ta kumpra ham di Pasku mas. Ayaka ta awe bo ta bende. Dia dies di januari niun hende ta bay kumpra ayaka mas. Ke men dor ku bo tin bo merkansia bo no por bende pasobra web ta plat. Esun ku bin kumpra si ka bo ta bay na un otro supermerkado bay kumpra. Bo a perde bo benta, abo ta keda pegá ku bo merkansia. Anto ora bo habri bintikuater ora, bo ta topa bintikuater ora live pafó di web ku un fiesta. Ku e trahadónan den fiesta. Anto nan a sigui e fiesta tambe. Ta te ora gobièrnu mester a yama direktor di web puntra e meneer kon ta ke tino? Kon ta ke water pas den boso mente? Kon boso ta dirigí un kompania bou fiesta anto e pueblo ta sin koriente anto pa kolmo e biaha aki sin awa tambe? Anto nan a kanselá e fiesta pa un rato pasobra awe tin awoki as we speak tin fiesta. Pero atrobe manera Speed a bisa awor nos no tin problema ku e fiesta anos mes tambe tin fiesta wetari. Pero, pero si pasa algo? Pero si pasa algo, fiesta, fiesta. e fiesta ta para toch? So nos ta un compania di noticia. Bo sa cuanto biaha nos ta den un celebracion cu un colega mester sali na careda bay paso. Laga su comida riba mesa. Desgracia grandi, Kiko, ayer anochi cas na candela. Bo tin cu mobilisa mesora. Awel, mi ta imagina mi si mi tin un negoshi monopolistico cu mi tin cu bende awa o coriente, anto coriente bay, tos tur ta bay paden bay traha toch? Esei no a pasa ayera. I awoki awe e splikashon. El a pasa ora òrdu bin. Ora òrdu bin. E splikashon djawe, masha bunita vèrsje, masha bunita skibí, pa un meneer bin lesa nos dilanti. Kos ku eigenlijk e PR me por a hasi. Pero e no bisa nos nada. E no bisa nada pa mi ta tende kuantu hende a pèrdè trabou, ken su kabes a bula, pasobra por nada koriente lo por bai asina. Ku tur e miñonnan. Ku web a invertí e último añanan. Kada bia, nos a bai ku Wärtsilä, nos a bai ku mi sa ki marka, nos a ku kantu miyon ku awoki e e e awa no ta wòrdu, no ta traha awa manera ántes ta kohe awa salu, anto saka e salu, anto no, ta kon moderno ku mashin ta usa ménos fuel oil, mas efisiente. Nan ta bin ku yen splikashon ku nan so ta komprondé. Pero ta ayera nochi Speed ku mi ta papia ku hende, nos a bisa wak, web a invertí den un sistema. Hopi mas moderno. Ku ta bon. Ku ta pone ku ora bin un brown out of un blackout ku e planta bai blackout ke men e planta bai full plat full. Ku nan ta lant'é hopi mas lihé. Awendia tin blackout den den dos ora ni. Aruba tin koriente bek. Aruba tin koriente bek. Pasobra e ta lanta di bia. Esei ta invershon ku nan hasi. Pero esei ta bon. Pero. Mes lihé ke ta lanta e por kai bek pa protekshon. Di e makinaria. E sentral, e red di distribushon. Ke men e e e e yam'é e fuse boxnan, awendia nan ta yama nan breaker, manera nos tin na nos kas, na web nan ta masha sensitivo. Exactamente. Un kop pap, e ta e ta manda e planta down, no pasobra el a kima, pa evitá ke ta kima. Pero e ora esei ta un splikashon tékniko. Pero bai splika mi mama esei no. Bai splik'é no. El a keda sin wak televishon, e por wak kiko. Split tu pasa bo pasado. E tempo na ya. Mi ba esei mi ta bisa bo tin bia papianan malo, papianan bon. Tempo di Jossy Laclay na web no ta tin e fiesta aki ruman. No ta tin, mi ke mente bi Jossy Laclay koriente ki bai, si klaro. I e ta sali Pero un ta tin kuenta di brownout ku blackout pa loko. Nos a invertí asina hopi sèn, pero en bes nos bai dilanti, ami ta sinti nos ta bai atras. Si mi mira e storia di blackout di Aruba, e historia, despues ku nos hasi tur e invershonnan, konstante un blackout. Aña pasá segun mi nos tin dos den un aña, sin ta tres. Si no ta Elmar, ta web. No, blackout ta web semper. Blackout ta ora ku e plan ta bai plat. Pero Nos por sigui asina aki, ruman. Pero mi colega Leo Geerman a bai pa si pregunta, pasobra bo mes sa, esa e loke bo a scucha awor ta e versje. Awor Leo bai si pregunta pa e meneer mes bin defende su mes, pasobra e ta, e ta, nan a skibi kinan e ta e CEO interino. Ora bo ta interino ta lusten en lasten. Ora ku tin brownout ta bo tin ku bin saka kara i abo tin ku bai enfrenta preguntanan di mi amigo Leo Geerman ku a bai prepara pa skucha ta kiko a pasa ku awa ku koriente a bai mientras ku web tabata den un tremendo pachanga. Konta mi Leo. Promé ku tur kos, lokual ku a sosodé ayera nos no a premir'é i mi no ta kere ta falta di mantenshon, pero lokual sí nos tin den nos proseso ta ku nos ta bai hasi un root cause analysis pa nos haya sa detayá Kiko por tabata e kousa di esei i nos ta bin ku recommendation pa remendié. Lokual sí nos por bisa ta ku e transformernan aki ta antikuá i nos tinele den plan pa kambia den e añanan ku ta bini. E áreanan ku a wòrdu afektá ta Palm Beach, Noord, Balashi, Parkietenbos, Santa Cruz, Savaneta, Pos Chikito i San Nicolas. Sí, no, nos a isolá, p'esei tambe nos a tarda un tiki, nos a buska e kousa i nos a isolá esaki pa make sure ku ora nos subi bèk òf suministrá bèk, nos no ta bai tin mesun problemanan ku esaki a trese na promé instante. Awo Speed, ami ke hasi un bet ku bo. Nos ta bai bet un florin. Nunka mas bo ta bai tende e meneer Werleman ki papia riba e root cause analysis. Pasobra bo skucha kila bisa? Nos ta bai hasi un investigashon, un root cause analysis pa nos mira kiko a pasa teknikamente. Meneer Werleman, Mi sa cuanto aña bo tin na web, abo ta prome bia bo ta sali como CEO interino, pero mi tin 30 aña den e trabou aki. Semper cu un cos pasa manera esaki, bosnan ta bin bisa nos ta bay haci un investigacion. Nunca mas nos ta scucha di e e e uitkomst, locual cu a sali for di investigacion. Kico ta e resultado? Ken haci fout? Bo ke men ku tur e análisis ku web hasi di tur e añanan ku tin blackout, un tin un hende pèrdè trabou? Bo ta komprendé ku si bo ta traha den sektor privá, anto un hende basha awa, anto koriente bai, e persona ta pèrdè su trabou op staande voet. Pero di seka bosnan no, bos ta haña dertien, veertien, vijftien de man. Mas malu bo ta traha, mas bo ta kobra. Pero dal bai. E mundo ta lora. Nos ta bay keda pendiente pa e root cause analysis. Mane un hende ta bisa nos, un, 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 un analista, amigo di nos, ruman, den nos chat group ta bisa nos ku e nan ta kere ku si e selebrashon, un selebrashon asina por tuma luga na web unikamente, unikamente si den e aña ei no tabatin ni un solo interupshon di koriente. Agree. Mi di akuerdo kuné. Ami di akuerdo, mi di akuerdo. Pasobra ora bo ta selebrá, mester tin un motibu pa selebrá. Bon por, por ehèmpel, no? Bon por tin un negoshi, bo ta bati bankarota, anto fin di aña bo ta tira pagar, anto bo ta selebrá. En ta bai tòg. En ta bai. Awor abo ta blackout ku brownout. Mihó nan kambia bo nòmber pa brownout ku blackout, pero bo tin fiesta. Ta tin fiesta promé di fin di aña den hotèl, no? No kualke hotèl tampoko. Fiesta grandi. No ta basta. Ayera fiesta pafó trobe ku Dande, ku Kiko, ku Kora bon, tur ta bin ku koi kome, koi bebe. Awe ta tira pagar, awe ta awe ta separá un otro fiesta. Pero bosnan no ta perform. Ta manera ora bo ta bai skol, fin di aña asina ki bani yüni, bo ta un rapòrt. Bo ta un rapòrt. Kiko e rapòrt ta bisa bo? Kon bo a perform, kon bo a bai na skol, bo puntonan ta bon, nan ta sufisiente, pa mi usa un palabra papiamento, òf nan ta insufisiente, na hulandes nan bisa bo ta onvoldoende. Anto a base di esei bo ta bai over, bo ta bai pa e siguiente klas tòg. Pero aki nan boso nunka un hasi un investigashon di e performance di web? Òf hasi un enkuesta kiko pueblo ta sinti di web? Kon kontento pueblo ta ku boso servisio? Hasié no. Anto a base di esei duna bonus. A base di esei tene fiesta. Pero dor ku boso di gobièrnu, rain or shine, tur hende ta kobra rain or shine, tur hende ta selebrá. Anto esei ta un kos ku mester bai atendé riba dje pasobra e no ta bon. Bo bo por rabia, ah ta pèta ku spita, kiko nan ta kere, pero anos ta e pueblo. Anos ta e konsenshi di e pueblo aki. Anos ta e kurason, e wowo i e orea di e pueblo. Esaki anos nan ta yama. Ora koriente bai, ken bo kier nan ta yama? Elmar? Binticuatro ora nan ta yama. Pasobra cuando hende yama nos ayer, ora nan ta pasa riba camin di Balashi bai abou, anto ta mira un fiesta, anto nan ta sin coriente cu awa na cas. E coi ta fastioso. E ta fastioso. E ta fastioso. E ta fastioso. Abo tin cu sali for bo cas bai da un round den auto, pasobra bo tin airco, pasobra hende rubiano nan gusta calor, no? Mesun mane coriente bai prome caminda, bai den auto, sin airco, bai keiro. Anto nan tin cu pasa wak, ah no, wara. Hende normal Lo pasa dilanti web pa mira si tur kos ta oké. Si P'esei es di huma, kiko Si ta? di huma, si bo ta wak hende tra tra trahando, bo sa? E tradishon rubiano. E tradishon rubiano. E kustumber. Pasa dilanti web pa wak si tur kos ta oké. Pero ora nan a pasa nan haña sorpresa. Ami ta nan mester a bata dos serbes ku nan, paso mi ke men ya ku tin fiesta, fiesta pa henter pueblo. Paso ta nos tur ta kliente di web, bo no tin choice. Bo mester kumpra awa òf koriente, un di otro kaminda bo ta busk'é. Pero esun ku ta maneh'é. A laga nos un par di ora sin koriente, awe nan a bin lesa un vèrsio ku nan a skibi pa nan. Mi ta kere meneer ku a lesa mi no a komprendé kiko el a lesa. I despues e ora a hasi e mas pregunta el a bisa nos ta bai hasi un root cause analysis. Palabra masha bunita, masha grandi. Bo mester bai den Google pa bo wak kiko ke men. Pero loke ke men nan ta bai investiga teknikamente dikon e plan ta kai. Nan ta bai bisa bo nada pueblo. Nan ta bai bisa bo nada. Kere mi keda warda riba e kontesta, e resultado final di e analisis ei ku web lo bai hasi riba nan mes. Segun ami, si bo puntra ami, Glenbert Croes, minister di Utilidat, mester instruí Ton Royer di Utilities, ku ta direktor di web, ku ta doño di Webco Elmar, laga un kompania di Hulanda, un kompania neutral, bin investigá den web. Paso, kachon ta kome kachó tòg, bo pidi web investigá su mes. Bo mester laga un hende bin djafó, neutrale partner, bin, anto bisa boso kiko, nos a hasi un onderzoek, un investigashon, i a resultá ku ta algo tékniko òf por resultá ku ta un fout humano òf pa falta di mantenshon òf pa un motibu, ami no sa. Pero laga un neutrale partner hasié. Bo por laga web investigá su mes. En ta bai. Pero ban wak kiko ti pasa ora ku ki gobièrnu mes ta bai hasi, pasobra na final di la kuenta ta gobièrnu ta doño di web ku Elmar. I tin un momento ku minister Glenbert Croes mester e karson ku bo tin amigo e faha Hala e hespo pa un mas. Bo comprende? Hala bo hespo un mas, hasi e mas strak. Anto, mi ke men, mi sa ku bo por, abo ta minister Glenbert Croes ku mas aña di eksperiencia, no? Abo a sinta fe tempi handyman kaba, ke men bo tin hopi mas aña ku tur e esunnan bo koleganan sinta ei den. E tempu ku bo, e tempu ku bo yuda hendenan na web, bo a paga un prijs karu. Abo a paga un prijs. Tempu ta yòn komo minister. Da bo paga e prijs mas caro den politica, den historia politico di Aruba. Nos por conta historia. Pa duna un aumento pa e trahador. Anto Glenn no aumento. No hay nada. E duna aumento e trahadornan. Y nan cambia basi robes. Anto nan a cobr'é. Nan a cobr'é. Nan a cobra Glenbert Croes bek. No fe su salario. Hopi aña homber keda cobra su salario. Anto e tempo ei hasta mep a pint'é preto. Hasta cu nan meun famia di Evelyn cu tur a persiguié. Su tata, Hendrik Croes, abogado cu a persiguí su meun sobrino. Imaginá bo, nan kier a bebe su sanger, nan kier a tuma e den mep mas, e mester a bin ku su partido nobo. Nos por konta bo trikon. Ke men ta pesei, Minister Croes, habri bo faha, hala e hespo ku un, pa bo hasi bo karson mas strak, pa bo drenta den web bisa nan ta mi ta manda. Pasobra na final tambe ta esun ku nan ta bai. Pasobra politikamente ta bo kabes no bula no. Si si mañan yama un reunion Staten, reunion publico pa bin duna cuenta y razon di con coriente ta bay na Aruba constant, Ta ministro. ta abo ta bay, nan ta yama director di web. Ta abo ta politicamente responsabel. Anto ora bo tin cu bisa director di web, hermano bo por maneha e koki? Pasobra bisa mi eerlijk, si bo no por manehe mi ta pone un hende cu por manehe. Pasobra mane ke ta bayendo aki no ta bon. Awor nan ta bisa bo no, nan ta bay haci un analisis, pero pa pueblo, pa nos, ta ki analisis bo ta haci? Ta cada bia coriente ta bay. Pero kada bia tin invershon nobo. Pero nan resultado di e tur e análisisnan anterior no. Bisa mi kiko a pasa. Ta kiko a pasa. Por lo menos, papia su malo, papia su bon, Anthony Rosquin ta bisa nos ku ta boa. Boa ku toteki a bai den e waya. Nos no ta kere, pero e ta duna un splikashon sikiera. Bo mag disidí si bo ta kere òf no, pero por lo menos e ta bisa bo algo. Hende dal pari lus. Hende dal pari lus na nort, koriente bai tras San Nicolas. Pero ta bon, Anthony, nos ta kere bo. Kon manera, nos ta kere bo. Pero esei ta un splikashon. Esaki nan ta bisa bo nada. Nos ta bai hasi un root cause analysis. I hende San Nicolas ta bisa nos tambe ku dikon nan semper nan ta e ultimo pa e koriente. Mi di, no, esei mi no sa, mi no ta kere. Pero esaki Pero ta esei ta e reklamo. persepshon ku tin di e pueblo. I nos t'ei pa vosiferá E pueblo ta bisa. e lokual e pueblo Awe ta mi na bisa app nos. mi riba koe. Awor ke spia na app mi. Pero anyhow, pero ban papia di otro notisia positivo. Notisianan ku nos tambe ke yega na dje. Por ehèmpel, un famia ta kumpli 60 aña kasá. Ok? Ta hopi bon. Kumpli ami tin 19, falta ainda 41 Bo mi yega falta banda. basta, ruman. 41 mi yega banda. Ami ta Pero 2004 ke men djes djes no basta. Ta un okashon hopi grandi awe pa e famia Teodora pa selebrá 60 aniversario di nan mayornan Ramon i Sofia Teodora na Aruba. Nan tin e e tata, ruman, hòmber Pachi Teodora, famia Martes, Emerencia na San Nicolas, cu tambe tur ta comparti e bunita ocasion aki cu e bolo preto. Y nan, bo mes sa, e bolo preto, mane bolo preto na bruid. Y nan di cu e bolo ta biaha cerca nos, Patrick. Well, nos ta na Likes Building nos ta, lugar nobo. Bo sa unda ta La Estrella, Likes Building. Well, bo ta subi e trapi, pero nos ta parti ariba di Likes Building. Y nan nos tin un par di lugar grandi y nan huur. Y aki nan ta caminda cu nos ta. Y ke mens aki ta momentonan bunita, 60 aña di aniversario. E boda, e, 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 50 aña di oro, no? Con 60 aña di diamante. E laga mi check pa den por aki, ruman. Check pa so, abo toma bo. Ami ami ta leu je con. Si, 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 si. Falta hopi, otro aña mi ta hasi 20, si Dios duna bida y salud. Ok. Wedding. Um, mm -hmm. Score wak mesora ki nan e e e. Ok, bo tin ki nan. Bo di oro. Oh, celebracion di oro, diamanta. 60 aña bo di, no? Mm -hmm. Diamond. Da diamanta. Diamanta. Bon. Tremendo. Un pabien na famia Teodora, Martis, tur Emerencia, tur cu e gran celebracion awe 60 aña. Pero tin un fiesta na Boneiru, no? Ah, si? Ta di Boneiru, no ta? Awe Antriol, Kaya Esther ta di fiesta Ya na por rato Antriol. hasi Jairo Evers no bay te bon bay toca. No, ta na Merca. Ah, ta na Imagina, Merca. mi tin, mi tin po, ma, ma wak un kos ka pasa mi aki. Mi tin un amiga ku un amigo rubiano ku bai biba na Boneiru. Ta traha na Boneiru, ta biba na Boneiru. E, e señor ta yama mi, wou ta bisa mi, Patrick, bo por yuda mi ku un dande? Mi tin na Boneiru di si, pero mester tin un rubiano, mester tin un dande na Boneiru. Dus m'a yama mi amigo Butch Kunuku ku ta te na Las Vegas eya ta ta LA, mi sonjo ta na Merca leu. Artista, un artista. Artista grandi ta awo. M'a yam'é, e ta ku vakansi ku su famia, mi di Butch mi tin puntra bo un ko, kisas bo ta bai hari mi, pero mi tin ku puntra bo pasobra un amiga ta puntra mi, kon nos por haña un dande na Boneiru pa bai toka na un negoshi, na un kas. Su rumannan, un rato nan ta fai koi si. E di ku mi tin. No tin? No tin. Mi di ku mi Pedro no tin. Mi di pero. Buchi, como que e di no tin ruman, bo ta puntra mi, ma bisa bo no tin, no tin. Si, pero tin hende gai nan i bou no por no ciega na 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 regalo snack Nan ta nan toba tur ta kiko ku yega. ta, nan ta toba kiko ta. Pero nan por ta kundane tambe. Nan ta, ami tambe ta kere, pero oficialmente no Payo, tin nos un ta grupo di brothernan. dande na Boneiru. Nos brother payo un poco andon dande pa nos. Payo. Bo ta yore, bo ta yore a la rincon. Payo, bin Aruba nos siña bo kon ta kanta dande. Nos bisa hiba bo ku un bon amigo di mi ku ta bin wetari tambe. Vicente Tromp, esei ta e rei di tur reinan di dande di Pero bo Aruba. mester sa yora un tiki ora bo ta papia payo. Payo, Pasobra ora bo ta kant'é bo tin ku yor'é. Paso dande ta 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 un un pidi bo ta pidi nos gran nos bon Dios, bo ta pidié pa bendishon, pidié pa tur kos bon, pidié pa progreso, pidié pa salud, ta ku Dios bo ta papia. Ke men bo tin pa pidié pero ku un tono yorá. Pasobra tin diferente dande, no? Bo tin e dande, pa laga mi splika, bo tin e dande di Sabaneta, ku ta bai un tiki maligeno. O dande nos a yega na bo porta, ai na, o dande, nene, kasi bo ta bail'é. Esei ta sun style di mi amigo Van der Linden, ku mi. Korekto. Anto esun bo ta skucha aki, esaki ta Vicente Tromp. Esaki ta esun yora, segun mi di Santa Cruz e tabata, no quote mi, of ta Nort, mi no sa. No, Nort biba. Pero skucha un pita aki. O dande un feliz aña tu presente. O dande ta e grupo di Vicente. O dande ta brinda bo aña Ke men nobo. payo, esaki ta pa bo da bo idea, pero mi ke men bo tin ku bin un kurso ki na Aruba payo pa ora ku nos rubianonan ta na Boneiru pa kambio di aña pa bo aktiva bo grupo di regalo snack. Pa nan por bai canta un poco tanto. Un kitara bo mester, un acordeon, awendia ta usa acordeon tambe to? Vicente ta usa acordeon. Sí, no, e ta, e ta, e ta toca tres copareo. E ta canta, toca, E ta un sinfonia fluit boca. Aha. Ke men bo ta dal bo dande, trainer na regalo snack, mi ke men buch ku nuku mester por siña bos nan Ku duna dos boso bon betro. curso. Mira aki, anto ku dos betro den curpa, e dande ta bai feilloos, ruman. E ta bai ni Vicente. Ke men, ora bo bin Aruba, corda nos si ba bo seka Vicente Tromp na bo poco tip. Pa asina nos por tin un dande tambe otro aña wori na nos isla ruman Boneiru. Un pabien un bia mas e famia Theodora. Of nos tin ku bai ku un grupo pa habri aña bon. Anto bai ku un grupo di dande. Pasa tur e lugarnan bon. Bon kier? Bo ta buska un parana ruman. Pero shona laga nos kontinua pasobra ainda bo ta na tempo. Bai buska bo mochi di mulato i bo mochi di mulato i bo mochi di pikuda. Mochi di mulato, mochi di pikuda. E dos piskane bo tin ku tempera. Pasobra esaki ta e siman di piská temperá manera un tradishon bon rubiano, un un kultura rubiano, piská temperá na bo kas. I e i e pikuda ku e mulato ta pa temperá. Na kampion bo ta hañ'é bai purá. I tambe a drenta mochi di djampou fresko fresko ku mi amigunan a drenta ayera. Tene kita shete ora i mei m'a topa nan einan banda di kai gobernador ora ku nan a drenta. Anto e ora ei bo ke bo ta puntra mi bròder ku ta kore taksi bounan ta te bounan ta ta warda. Su brother bin yud'é saka boto. El a keda dos ora eibou ta warda e nan ta den e solo ku e ashibinan ku ta pik'é, pero ku dos beter den el a skapa di e e e ta sinti ora e ashibinan ta ta pik'é. Pero e piská ta ei na kampion, bai busk'é si bo yo pika temperá tambe ta bai mane pan kayente, e mulato ku e pikuta ta bai mane pan kayente i e djampou tambe ta bai mane pan kayente. Ke men kos bon tin na kampion. Bai busk'é. Anto tambe mi kier a bisa bo ku Jumbo Fireworks ya kaba pone un pagara pa nos tira awe. Jumbo Fireworks a pone e pagara pa nos tira awe tardi akinan hunto ku Skyrock Fireworks. Unda Jumbo Fireworks ta keda? E ta keda kaminda ta Bushiri Hotel, dilanti ex Konghin riba LG Smith Boulevard. Einan ta kaminda ku Jumbo Fireworks ta i I Skyrock Fireworks ta keda riba kaminda di Tanki Leendert, bayendo rotonda di Tanki Leendert pa bai kaminda Bani Torino. Einan e ta keda. Anto bo ta haya klapchi, pakete pa mucha, pakete pa mucha, klapchinan safe pa bo tira. Bo ta haya pagara, bo ta haya flower bed, bo ta haya tur tipo di klapchi fresco pasobra final di 2023 tur nan klapchi a kaba. Tur biahanan klapchi ta kaba y e klapchi no ta bende, e klapchinan ka yega un par di dia pasá pa e pueblo di Aruba por tira. Skyrocket Fireworks, esei ta na Tanki Leendert, seki mi amigo Harry Fingal, anto bo ta bai seki mi amigo Franklin Ashby, ariba na Jumbo Fireworks na Bushiri Hotel, einan ta kaminda ku bo ta e klapchinan bo mes sa kla pa bo tira. I habri aña. Surinam Airways ta korda bo ku nan ta bulando pa Miami, anto nan ta duna bo ku maleta di 25 kilo. Nan ta bula Aruba Miami, Kòrsou Miami, Paramaribo tambe, nan ta bula bai te Amsterdam, nan ta bula bai Georgetown, nan tin kuminda a bordo, nan tin tambe wifi den avion, tur esei nan ta bula ku un Boeing 737 800. Esei ta di Surinam Airways y bo por boek bo ticket na www.flyslm.com of na bo agencia di biahe preferi. Y e tributo na 70 aña di Aruba su carnaval tambe ta continua. Bueno, bo m'a tene ke ta sold out, no? Bo tene? Esey tar, no? Pa suerte lo bo bay wende un ticket. Sí, ta sold out. Esaki ta tributo na 70 aña di Aruba su musica di carnaval. Tambe mi kier a bisa bo cu Ultimate Landscaping tambe ta ei pa bo cu e matanan y Fire and Flames Barbecue Bar and Grill ta keda na King Plaza. Anto King Plaza, einan bo bay come dushi cuminda, nan a habri, ey, bon lugar pa tene bon comentario ta loke nos ta hayando den momentonan aki. Y kòrda riba Fun Domino, Fun Domino, Fun Domino, si si, gana auto ku Fun Miles y tambe hopi karchi di hopi plaka pa bo gasta na Kooyman y tambe na Apex y tambe ku CMB ta pone 100,000 Fun Miles ariba bo karchi. Esei ta ku Fun Domino ku ta bai ta on, nan ta on, nan ta on. Ey, no bai ainda pasobra, skucha aki. Mi tin un noticia pa bo, dos noticia cayente pa bo. Un di esnan, un di, un di e noticianan ta, y mi kier pa bo yudansa, pa e ta capaz di dje, pero mi tin tur informacion awo di e, e personanan cu a kima. Mi tin un critica chikito, pero tambe mi ta haci un yudan, pidi yudansa di pueblo. Mi tin un critica na un instancia y mi ta pidi yudansa di pueblo tambe na e momentonan aki. Tambe mi kier a bisa bo cu tin un otro situacion tambe cu a sucede cu nan mester a deshaci di un curpa awe. Ku te awe niun hende por bin bisa ken ta. Awor ta kuater den, ta kuater den, tin kuater, no, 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 nan tin tres wardá i den kaba basta dia. Ok. Awor ki nan a habié por un mas. Ok. Ke men esei te, pero tur esei ta bai tuma lugá. Pero aki rato bo ta bai haña tur informashonnan aki ku imágen ku nos tin pa bo tambe. Kòrda bon ku awor aki bo ta haña Dolce Express. Tene ki bo ta un amante di pasta? Awel bo ta bai na Dolce Express ta keda net pariba di Local Store na Palm Beach. Einan bo ta prepara bo linguini, bo fettuccini, bo penne, tur esei nos ta prepara. Dolce Combo, Cheese Kids Meal, bo tin Woohoo Family Pack. Bo mes ta traha bo kos pa bo saboria y e prijsnan ta. Ey, hopi bon. 12 95, bo ta 16 25, 9 95 pa esun di mucha. Yega cerca nos, nos t'ey pa bo. Y mescos tambe mi kier a bisa bo cu Anthony Fireworks ta keda pariba di. rotonde Tanki Flip dilanti Dunkin Donuts. Segun Anthony a bisa mi, e aña aki klapchinan, prijs di klapchi a baha pasobra e freight ta mas barata kompará ku otro añanan ku e freight a subi. Anto p'esei mes e prijsnan a baha. Anthony Fireworks ta warda riba bo pariba di e rotonde di Tanki Flip dilanti Dunkin Donuts, e container berde, i nan ta kla pa yuda bo ku e benta di klapchi. Laga nos bai ku break un rato, nos bolbe, no move, keda bo e mes, pasobra mi tin dos notisianan kayente pa bo ainda na kaminda. Aruba! Bin celebra cu nos 70 aña di Carnaval! Seitar ta presenta A Tribute to 70 Years of Carnival Music, Carnival Music, Carnival Music, un concierto di gala cu boso no kier perde! Perde! Prepara bo mes pa biaha door di ritmonan y melodianan di nos cancionnan di Carnaval presenta pa un big band masha grandi mes, acompañando nos local legends, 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 cu lo repasa shete decada di roadmarchnan di Aruba su Carnaval. Join nos sinku di januari den Renaissance Convention Center pa e evento historico aki. Ticketnan ta bai ta obtenibel via pay dot away pa solamente shen dollar, shen dollar, shen dollar. Pa mas informacion sigui Seitar su event page riba nos pagina social di Facebook. Ticketnan ta bai ta obtenibel tambe na tur teleshop di Seitar. Sí, mi ta usando Oxyplus di aña pasá kaba i tambe e ta mowa ku e ta na mi ánimo, energia pa mi hasi mi trabounan, lokal mi no tin promé, pues mi defensa hopi bou, e ta yuda mi den área ei i tambe ku mi múskulonan. Dor ku m'a kai aña pasá riba mi shouder links i m'a wòrdu rekomendá purba Oxyplus, ora m'a purb'é m'a repará ku mi di bia mi por kuminsá move mi brasa ariba abou. Mi ta recomenda Oxi Plus y mi sé mi sa cu si el a yuda ami, e ta yuda otro hende tambe. Bay pa el y bin duna bo testimonio pasobra e ta traha sigur sigur, 100%. Oxi Plus na Botica Santa Cruz. Bo meresé e mihó den bo kas. Mas kalidat, mas protekshon ku produktonan di Antillian Soap Company. Mas konsentrá, mas efektivo i mas freskura ku un aroma mmm. Ku produktonan úniko di Karibe pa mundu. Duna bo famia i bo kartera mas kalidat di limpiesa ku produktonan di Antillian Soap Company, the best in class. Mata di tur tipo pa paden y pafó pa alegra bo cas, negoshi y area di trabou. Na bo lugar di mata na San Nicolas, Ultimate Landscaping den Nijhofstraat 12. Tur loke bo ta buscando pa bo hardin, entre otro potchi, vitamina hasta e miho guia pa bo mata bo flor y bo palo di fruta, na ordo nos tine pa bo. Pasa lihe cu henter e famia y probecha di e miho prijs ariba mercado local. No tin otro! Aki nos tin mucho mas di loke bo ta kere. Nijhofstraat 12, San Nicolas. E location di Ultimate Landscaping. Tiro! Tiro! E tiro di fin di aña ta na Anthony Fireworks. Situá na Tanki Flip, e container berde schuins tegenover di Dunkin Donuts. Pa mas ku bintidos aña riba e merkado. Ku mas ku treshen surtido di fireworks, diferente klapchi pa mucha, tas, paketenan speshal pa nos muchanan. Saki ta Anthony's Fireworks. Kòrda ke mi a bisa bo, e surtido di mas grandi na Aruba den fireworks ta Anthony's Fireworks. Tanki Flip sta warda bo. Anto kòrda buska bo pagara pa kore ke fuku di esun di mas chikito te na esun di mas grandi. Pagara di bon kalidat anto fresko. Bla bla! Ora bo risibí bo karchi di Fun Domino, habri esaki, raspa pa haña bo kódigo. Ku e kódigo bo ta partisipá pa gana premionan instantáneo manera Double Fun Miles, Bonus Fun Miles, artíkulonan grátis òf deskuentonan atraktivo di e partnersnan. Subi e wèpsait funmiles.net i klik riba e banner di Fun Domino. Klik riba e boton Play Now. Log in ku nòmber di usuario i tambe password. Kontrolá bo datosnan, email, isla, adrès di kas i number di telefòn. Despues, klik riba e boton di Verify Info. Klik riba e boton di Spin, meimei di e parasòl. Yena e kódigo i primi riba e boton di Submit. Ku suerte, lo bo gana un voucher digital! Fenomeno! Scratch, spin, match and win! Aruba! Bin celebra cu nos 70 aña di Carnaval. Seitar ta presenta A Tribute to 70 Years of Carnival Music. Carnival Music. Carnival Music. Un concierto di gala cu boso no kier perde. Perde. Prepara bo mes pa biaha door di ritmonan y melodianan di nos cancionnan di Carnaval presenta pa un big band masha grandi mes. A Ok, Shonan, check bo, check bo chat, check bo chat rato ruman, mesora. Check bo chat pa mi. Um, eh, eh, informacion ku mi ke trese pa bosnan awe ta awe ta un dia importante tambe pa nos isla. Pasobra awe nochi ta un tradishon ku um, tin eh, festival di di Dande. Y e ta cuminsa awe nochi, e ta diferente cantante, ta bin agrupacionnan Sonido di Antaño, Frank Cruz y su Tipico Pegasaya, Sabor Criollo, Tipico Colegio Arubano, what? Tipico Colegio Arubano, uhum, Nos Folklor, Randy Dirks mi amigo ta bay canta hombo, Randy Dirks, tambe Alma Folklorico, esaki ta un dje un dje crème de la crème nan tambe. Raul Maduro ta un di nan, Junior, Raul Maduro Junior. Jonathan Cruz, e su ruman, ta kai nan. Karena Maduro tambe ta kanta tambe. Raquel Lampe, eso tampoco, tampoco cuarto bate tambe kanta den Alma Folklorico aki. Típico Stimami, ku Alex Solonier, uh Shair Boekhout, ke mente un kos completo tambe tin awe, awe nochi, e tambe ta. Club Caiquetio y e ta cuminsa, wak, ta pone ora kinan así, no acurado aquí. Anochi ocho ora mi kere sector, ah no, ocho ora siete aquí. Ocho di anochi Dande, festival di Dande ta cuminsa. Ocho ora anochi e festival di Dande ta ranca sali na Club Caiquetio. Wak pa bo tei, pa bo disfruta y goza di un nos tradicionnan cu hamas y nunca nos por lag'é bay perdí. Pa hopi aña nos gran amigo Nos gran amigo Harry Cruz a wanta e cultura aki bibo. Su yunan cana banda di dje pa mantene tambe pa yuda e tata y coge experiencia y awe cu tin un par di siman cu nos gran amigo Harry Cruz a bay sosega e yunan a sigui cune y nos a bisa nan tambe Nos hasi un kompromiso ku nan ku ki ora ku nan mester di un sosten di nos yudansa pa pa tene e kos aki bibo, konta ku nos. Esei ta ami i Patrick a konfirmá esaki pasobra nos ta gusta un dande. Pa nos un dande ta algu importante na final di aña. I awe nochi tin e festival di dande. Esaki ta mas o menos esun oficial oficial mes di Aruba. Um, tin festa tin festival di dande di mucha. Esaki ta futuro um, futuro e, e, e futuro generacionnan tambe. Ta tin festival di mucha ta i awo ki ta esun di adulto mes. I tin den nan tin adultonan ku edat yong ku tambe ta bai kanta. I awe nochi ochor Nos lo mira y tende con cos ta cana den Club Keketio e nochi ochor cu e festival di dande. Ki pa pa bo tei, wa bo tambe tei. Ma ne bolo preto preto. Pero awor ki mi tin un noticia cu tambe mi ke trece pa bosnan y e ta un noticia poco fastioso y mi ke pa Aruba y nos ta bay haci un reportahe ki rato dje. Pero prome cu mi bay nan, nos ta kedando cla cu e e e grabacion. Cla ainda no? No. Cabando. Benny ta cla. E ta cabando, pero em, ta asina aki, alsjeblieft? Ja, si mi ta cla cabo. Ta cla? Si. Ok, wak. Ta asina aki, mi kier bo pone e portret un rato pa mi. Em, e, e dos personanan, e dos, no esaki no. E dos víctimanan, e pareha ku ta biba den e kas, em, asina ki nan a keda, ruman. Laga e por rato pa mi splika un tiki, ok? Asina ki nan a keda, despues dje, nan, nan, nan e hopi kemadura. E ta tin explosion den nan cas, esa asina nan a keda. Anto, den mi aña di exper-, ora ami no ta dokter, mi no ta paramedico, pero un cosa mi ke bisa bo si, den mi experiencia di trabou, mi a mira diferente hende ku a haya tipo di kemaduranan asina aki i nan no survive. Ok, mi ta bisa bo di mi aña di experiencia di mi trabou. Mi por bisa bo un kandel ku tin grandi na mudansa, e persona kima. Ta tin un restaurant na Piedra Plat tambe, e persona a haya kimadura tambe, el a muri. Tur a muri na hospital. Asina tin mas hende ku a bai sosega. Dor di kemadura. Dor di kemadura. No a muri e momento ei. Pero despues. Despues bo ta, e ta, e ta bin ku komplikashonnan, etcetera, i bo ta fayesé. Ayera, personanan aki tambe sufri kemadura, manera bo ta mira nan. Anto mi ta yando reakshon di hendenan ku ta bisa ku hospital no kier a tene nan. Hospital i ta hendenan ku tin un kebran di salud. Nan tin hende di edat respetá. Nan ta hendenan grandi, nan ta penshonado. Anto ami no sa kiko a pasa. Pasobra awor ki hendenan aki, ki kemaduranan aki, nan mester den un kamber friu nan mester ta. Den un kamber friu. Hendenan ku sa ta bisa mi. Ku nan mester ta den un kamber Pero friu. na kas aki ma kompleto, ke men tin Nan a airco, tin perde nada. tur kos, brother. E kas no ta sigurá. Eso sí. E kas no ta sigurá. Awor tin un hende tambe, un persona di banko yama mi, un persona konosí, un amistad di nos. Anto e di ku mi, Speed, bo por check pa mi, pasobra nos wele pa yuda, pero tambe si e kas sigurá, nos por yuda ruman. Mi di, mi no sa esei, mi ta bin check. Ma check awor aki, mi a kabi konfirmá ku e kas no ta sigurá. Pero, pero, shownan, skucha bon. Skucha bon pasobra mi ke pa bosnan pone atenshon na esaki. Abo por yuda. Nan a pèrdè tur kos. I tòg ta tin un krítika ku nan nan ta kere ku e persona aki mester a keda interná den hospital mirando e nan ta basa nan ta papia di tweede graads tweede segundo grado ke men un kemadura basta pisá. I famianan a take over awor aki e famia di esnan ku a pèrdè tur loke nan ta tin ayer anochi ta buskando ayudo mirando ku nan ser kerí a pèrdè tur pero tur tur kos ku nan tabata tin tur nan pertenensianan delas un kos nan ta un pareha grandi i nan ta sufri di un òf otro kebrante di salud nan ta hasi un petishon na komunidat pa pone man na kurason. Skucha mi. Pueblo di Aruba ta ku boso, ok? I lo apresiá si por haya ayudo pa asina nan por risibí sea paña pa yuda i tambe ku kuminda, kuminda i paña. Nan por tuma kontakto ku un dje familiarnan, Judela Chirino, Judela Chirino, atencion, mi ta pone number pa bosnan, mi ta pone number pa bosnan, 747 99 99. Mi ta ripiti, 747 99 99. Esei ta e number di telefon ku abo por yama i bo ta haya Judela Chirino. Mi ta pone riba e pantaya tambe ku kolega ta poniendo na momentonan aki pa asina bo por mir'é i bo mes por yama. Òf nan tin tambe un number di kuenta ku abo mes por transfer e plaka. I e ta riba nòmber di Enalia Chirino na Banco di Caribe, Banco di Caribe, Enalia Chirino. Bo por pone number pa mi tambe esei. Anto e number di kuenta di banko ta ocho sero dos sero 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 kuater. Ocho sero dos kuater biaha sero anto un kuater patras. Ochenta binti sero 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 kuater. Ochenta binti sero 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 kuater. Ocho sero dos sero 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 kuater. Esei ta numi kuenta. Abo ke hasi un gesto na fin di aña pa un pareha di edat respetá ku a pèrdè delaste un kos ayera nochi den un kandela devastador ku a kaba ku henter nan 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 kas, nan hogar. E ora ei esaki ta e number di banko, anto bo por hasi un transferensia trankil i nos komo rubiano semper i kualke siudadano, no solamente rubiano, kualke siudadano biba aki na Aruba ku tin kurason pa hende lo sa ku man i yuda e hendenan aki. Nan mester paña, nan mester kuminda i un poko fondo tambe pa nan por kuminsá buska un manera pa hay un lugá pa nan por biba. Ke men un biaha mas ban wak si e mas lei ku ta posibel nan hay yudansa i mi ta spera tambe ku nan kura di e situashon ku nan ta den pasobra nan hay poko kemadura serio ku pa mi ku tur respèt mi ta kere nan mester ta interná den Dòkter Horacio Oduber Hospital na es momentonan aki mirando kon e situashon di nan salud ta kon nan ta e kemaduranan ku nan tin. Nos kolega Carlos Yedala a hasi un reportahe ariba e situashon aki awe. El un follow up el a bai hasi seka e famia ku no a keda interná pero ta afó i laga nos skucha un ratu kiko ta reportahe ku el a hasi i kombersá tambe ku esnan ku tabata na e kas i ku a haya kemadura i ku a pèrdè. Full nan hogar den un kandela ku lenganan mahos di kandela ku tabata tin ayera den e kurason di Santa Cruz. Ate ki pa bo. Siguidónan di bintikuatro ora dòt kòm, di momentunan aki nos ta bibo i direkto for di Santa Cruz. Pakiko nos ta aki? Pa asina por hasi un follow up debí ku ayera alrededor di dies or di anochi nos a keda informá di ku tin un kas na kandela. Mesora nos a mobilisá na sitio pa ta eksakto en Botica Maria Biabou, nèt banda di Botica Maria Biabou, unda ku nos a yega na sitio i por a mira kandela. Vlamnan ta bai na laira, pues e kandela ta ta hopi grandi i por a mira ku diferente hende tabata pafó di e kas, tur hende a kuminsá kore etcetera. Pues nos a logra papia ku Archie, Archie Rasmijn ku ta e doño di e kas ku ta un persona di edat relativamente grandi i nos papia kunele den oranan mas trempan awe mainta i el a konta nos ku Su señora nes momentonan aki ta na hospital debí ku a haña kimá, el a kima i Archie tambe a haña basta kimá na su kurpa. El a konta nos ku e kandela a kuminsá pues di parti di e koriente a bai te direkshon paden di e kas, pues di parti di e koriente di ariba a bai te paden di e kas ku konsekuensia fatal ku e matanan a pega kandela i ya pa ora. E por purba bai paga candela ya tabata mucho lat y un persona, un mucha homber cu entre poco nos lo bai tin un entrevista exclusivo cu e mucha homber aki caminda cu ora el a pasa el a mira e situacion aki el a core bai yuda e persona den e cas pues el a yuda Archie saca esta e pareha di Archie cu ta un señora di edad tambe hopi grandi cu tabata ariba cama en drumi el a core saca e señora parti pafo. pa asina evitá ku e desgrasia aki por a bira basta grandi. Por bisa ku dos unidat di brandweer a mobilisá na sitio ku máksimo urgensia komo tambe dos unidat di ambulans. Polis di Santa Cruz a sera parti di e rotonda pa asina evitá ku tráfiko keda pasa pues dilanti di e kas. I por bisa ku e famia aki Archie pues e ta hopi di lamentá ku mirando ku aña ta serando, pues aña ta kabando kaba i ta habri aña pues sin nan kas, ku e kas a keda kompletamente kimá. Nos a logra kombersá ku nan bisiña, testigunan i a bisa nos ku e famia aki ta kolektá kosnan di artesaniasnan di mas o ménos dies pa binti aña, pues tur esaki a bai kompletamente pèrdí. Nos lo keda monitoreá e situashon aki di serka, nos lo bai tambe entrevistá Archie pa asina e konta su mes un poko di e situashon aki. Mi nòmber ta Carlos Jedala, en bibo i direktor for di Santa Cruz pa 24 ora dot com. No lubidá ku nos ta e promé den notisia. Danki pa reportahe Carlos Jedala for di Santa Cruz. Manera ku Carlos a konta nos e meneer e doño di kas ta insistí ku e E un chispa di candela cuminsa den pali luz, pali coriente, anto bin den su cas. Bo sabi loke e meneer ta contando. Drenta den su cas, cu consecuencia cas pega candela. Mester haci un investigacion, pasobra si ta asina, anto e origen telescoop ta cambia. Anto ori por ta Elmar mester bay pone su mes na altura di kico ta pasando y nan. Pero esey ta un tirando pa gara kinan. Esey ta un di situacionnan cu un di e parti cu meneer ta conta di su di su banda y y pero manera bo ta mira nan a haya hopi daño. E y su señora tambe na cara, na man y ta danki Dios na un bon samaritano cu a drenta yuda nan si no Por ta pio. Pio. Asina mei ku e mucha hòmber drenta saka e señora, e señora drumi riba kama, El a kemadura. Imagina bo ku e mener no a yega. Bo ta komprende e señora, manera bo ta ripará ta hende grandi, probablemente no por yuda su mes. Anto p'e por a sali na kareda su so. Ku e mucha hòmber bai karg'é, tres'é pafó. Asina mes e no a logra skap'é di risibí kemaduranan. Mi ta wak na e man, mi ta mira e señora ku na kara, na kabes, na nishi. Man. Nos ta pidi nos bon Dios pa pa cuida e hendenan aki, pasobra ta hendenan grandi no, hendenan grandi cu tin otro retonan di salud caba y esaki ta bin on top of it. Spera cu nan por cuida curpa. Y mi a comprende cu ya caba Fabian a tuma contacto cu nos cu nan a haya un apartament pa nan, nan haya un lugar pa nan, un hogar, un lugar pa nan keda, un apartament. Scucha bon cu mi ta bisa bo, nan haya un apartament. Pero e no tin airco. E hendenan aki mester un airco. Y nan ta haci un peticion special y mi ta kere cualke compania na Aruba mester por tin un airco. Mi ta kere si nan ya uno ya mi ta kere mas mas compania lo bay yama. Esun cu yama prome mi ta kere lo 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 bay pone por ahí. Mester ta awe. Mi sa cu bosnan por saca un trahador. Mester nan tuma un airco aki bay instale na calle e hendenan aki urgente urgente. Yama 747. 9999. Un biaha mas, 747 9999 ta e number di telefon ku abo por yama 747 9999 i nan lo atendé i mesora bo ta bai bisa nan ami tin un kompania, mi tin un airco nobo i mi ta dispuesto pa mesora manda un empleado bai pega e airco aki na e apartamento di e personanan aki pa asina awe nochi nan tin un lugar di drumi i nan tin tambe un un airco friu den kamber pa pa wanta e calor inmenso cu tin nan cuero totalmente domina. Y tambe esnan cu ke manda un biaha mas algo riba e cuenta, e m'a pone tambe, cabe manda un portret aki, check un rato pa mi, e Nadia Chirino, 802 00 00 04. Esaki ta e number di cuenta di Enalia Chirino, 802 00 04. Um, ok, ate number aí, 802 000 04. Esse aí é o número de telefone. Como tem que um, coisa que men eh, Ok. Esey ta. Bo ta mira e e foto aki tambe adhunto bo ta mira e kabel di di koriente ku ta konektá e par di lus bin den e kas i bo ta mira kon e el a pega kon el a keda despues ku el a kima i laga nos spera ku DTI i reshershnan esun ku ta bai investigá por mira kiko eksaktamente sosodé si ta un fayo di Elmar tabatin. Bo a pega e kas na kandela òf ta e kas mes ta tin un kortsluiting paden. Doño di kas ta bisa ku e kandela kuminsá na e pal di lus bin paden, pega su kas na kandela. Laga nos ban mira si nan por saka afó via un investigashon kiko ta lokual a pasa. Kisas tin te maken ku brown out, der koriente ta bai bin etsetera, segun esaki ta mas lat si, pero tin bia den es tipo di situashon bo ta haña e koriente ta bin instabil, un tiki mas halto, probablemente instalashon di kas ta bieu, anto yori. Algo lo por sucede, pero mester investiga kico of con e candela aki a cuminsa. Un candela cu caba e cas completo, tur tur camber, tur cos a kima den e cas aki. Men esaki tu tu hende ora aki ta bisando ku manesun na Tankileindra tambe, nan a bisa tambe dor ku koriente bai bin e koki ta kousa e problemanan den sistema di koriente na kas ku tur konsekuensia ku e por kousa. Esaki ta konklushonnan e persepshon ku tin efo. Den e pueblo. Den e pueblo. Esaki ta e doño di kas nan ta bisa nos esei ku ta koriente bai bin na Tankileindra tambe e kas pega of bin un kandela un kortosirkuito i kersboom pega kandela i Dak, sala, diferente daño a tuma lugar den e cas aki na Tanki Leendert. Pero mester cuida curpa rumannan. Mi ta kere mester busca surge protector, busca tur co pa regula coriente paso bo ke pa nos bisa bo cu web tin situacion bao control nos ta bay gaña, nos ta bay gaña bo. Y bo no ta kier y lo bo no aprecia pa nos gaña bo. Ke men zorg pa abo proteha bo cas paso asina ki coriente ki ta bay bin. E tin su konsekuensianan awoki bo ta ripará hopi pisá. Tin uno normas 41 minüt. Hende ta pidi ki nan ku den Pieterstraat ainda e korie e perdon Pieterstraat ainda nan no a pasa piki sushi ta ayera nan mester a pasa Selimar mester a pasa piki sushi i te ainda no a pasa nos a buska manera di wak kiko ta e situashon di ruta I nos a komprondé esnan ku ta di Pieterstraat ku ainda ta wardando trùk di sushi bin piki nan sushi for di ayera ku ta e dia normal ku mañan supuestamente ta e servisio nan ta bai haya nan servisio. Mañan supuestamente ta e dia ku nan lo bai haya e servisio mañan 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 Pieterstraat keda pendiente pasobra nan ta bin bosnan mañan. Tambe nos ta anda kinan ku na Wayaca ok desde Coriente bai. Den su koriente bai na Guayaca nos no tin cable. Nos ta yama un 27 for di nuebe or di mainta y ta keda dies minuut na liña y no ta ya contesta. Atencion nos amigunan di Seitar. Atencion nos amigunan di Seitar. Atende cu e situacion di cable cu tin na Guayaca pasobra e hendenan ta pendiente pa wak si. Nan por tin nan cable pa asina dianan aki tambe nan por disfruta di un tiki pelicula den den e e mira nan pelicula durante dianan aki. Y tambe mester paga tino cu tirament di klapchi nan ta bisa cu Klapchi lo pega kas, vuurwerk a bin di halto, oke doño ta bisa ku e koki ta bin e kabi koriente ta esun ka bin pega e lugá etsetera etsetera. Mi tin un informashon mas pa bo, mientras ku bo ta bai na kampion bai buska bo mochi di mulato ku bo mochi pikuda i bo djampou fresku ku bo siboyo pika temperá, mi ta kier a bisa bo si ku mi tin un notisia mas pa bo ku bo ta bai tende awor aki di un situashon ku ta andando i ku nan a nan mester a Hiba un kurpa, restonan humano, un kaminda pendiente investigashon. Aki rato mi ta bai mustra bo kiko ta pasando. Dice ke ta pendiente, pero prome ku mi bai nan mi kier akorda bo riba Primito Pest Control, e raton matadó. Si bo tin problema ku insekto, fruminga, kakalaka, raton, djaka etsetera, awel shownan, buska un manera di bai na Primito, laga nan yuda bo. 592 0801 ta e number di telefon. Esei ta Primito Pest Control ku durante binti binti tres a demostrá ku nan ta e kompania di pest control mas respetá na Aruba. Restaurantenan di Wine and Dine tambe ta warda bo. Esei ta e restaurantenan di Wine and Dine, nan tin nan kumindanan masha dushi mes, piská, steak, delastu diferente tipo di restaurant nan tin rònt nos isla, área turístiko pa brinda tantu lokal komo na turista. Wine and Dine nan tin. Mumba, nan tin Hadi Curari, nan tin Fishes and More, nan tin Salt and Pepper, nan tin Surfside Beach Bar, nan tin Que Pasa, Café de Plaza. Tur e lugarnan aki nan ta ei pa duna bo e servisio. Y Dental Solution lo habri aña cu contento cu nan por a yuda e pueblo di Aruba pa forma un smile dushi durante henter 2023 y 2024 tambe. Zorg pa bo djentenan ta completo den bo boca. 585 32 55 ta e number di telefon. Kora tambe riba Airtec. Bo mester un airco? Awel Airtec tin bo airco pa bo. Na, si, nan ta kla pa sigui tambe den 2024 hunto ku nos den Enfoke. I, i nan tin diferente temporada di aña ku nan ta pone ganganan spesial ariba e prijsnan di airco. Ke bai buska bo airco nobo aya na Airtec. Nan ta warda ariba bo. Clay tambe ta kla pa drecha i kambia bo style di binti 24, bo style di kabei, kambia bo estilo, kambia bo kolor di kabei, kambia style di kabei i si bo tin un fiesta nan ta kla pa cater full tur hende ku nan drechamentu di kabei. Bai seka nan aya na Clyde, Clyde Beauty Salon 583 0700. Apex ta ei, nan ta den un selebrashon, nan a kabi tira pagar awor, bo sa? E nan a tira pagar awor ei i nan ta den un selebrashon grandi pasobra tabata un aña eksitoso pa Apex ku nan sement, nan blòki, nan pavers etc. Esei ta Apex ku ta ei pa bo. Tambe no lubidá ariba e no lubidá ariba Gloria pasobra Gloria ta ei pa bo i Gloria ta kaminda ku bo bai wak bo movie, bo por wak bo bai kome dushi na Pief Cheng, tambe na Olive Garden etc. Tur esei bo ta haya Na Gloria ku tin Starbucks, nan tin Pizza Pizza, Lettuce Eat, etc. I tin hopi sorpresa mas pa binti 24 aya na Gloria ku tin hopi kos mas nobo ku lo bin pa asina abo disfruta ora bo hasi bo bishita na Gloria. Post Aruba NV kier acorda bo cu nan tin e servicio corporativo pa bo negoshi. Habri 2024 cu un servicio haciendo uso di e servicio corporativo di Post Aruba NV. Por ehempel cu e servicio di courier, servicio di bode, cu proof of delivery. Tur esey ta posibel. Tambe mi kier a bisa bo mesora Ku mi kier a bisa bo ku un seis sinku ta e number di forenses. Si bo ta envolví den un aksidente, yama un seis sinku pa nan dokumentá e aksidente. I ora bo yega na bo seguro, tur informashon t'ei. Tambe Smart System Security ta kaminda pa bo buska bo alarma i bo kamera di seguridat pa bo kas i pa bo negoshi. 588 4259 ta e number di telefon. A to Z Roof and Home Restorations. Si abo tin problema ku bo dak di kas, bo dak di negoshi, bo ke pone un seal spesial riba bo dak ku un koló diferente, awal e ora bo tin ku tuma kontakto ku A to Z Roof and Home Restorations. 741 48 10. Atco Heavy Equipment. tambe ta ei pa bo pa duna bo e servisio pa move ekiponan pisá di un lugá pa otro. Por ehèmpel un kònteiner, nos ta mov'é, bah'é dilanti bo depósito, bo ta bo ta saka tur e karga, nos ta bin busk'é bèk. Tambe si bo ke basha un edifisio abou, lanta tur sushi bai kuné, nos ta hèndel tambe pa bo komo Atco Heavy Equipment. Nagico, Sigurá bo vehíkulo na Nagico i lo bo no keda na pia nunka. I nan tin un kampaña aworiki tambe ku bo pólisa number, bo number di pólisa, nan ta zòrg pa abo haya bo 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 gana premio, hasta un aña di gasolin. Esaki ta ku Nagico ku nunka ta laga bo na pia. Kòrda riba e sit on desk ku ta di Office Systems Aruba. Bo ta buskando un stul nobo di ofisina ku ta un stul trahá spesialmente pa bo lomba tambe keda bon kuidá. Bo ta buska sit on this di Office Systems Aruba ku ta keda na Frankrijkstraat dies. Nan tin un bon servisio, nan tin personal amabel pa atendé bo i tambe nan tin diferente otro kosnan di ofisina pa bo file tur kos pa loke ta aña binti 24 i sera un bon aña binti 23. CarQuest ta keda na Piedra Plat, anto nan tin e servisio kaminda nan ta bende bo tur loke bo mester pa bo outo haya un bon service. Tambe ta peit Bombio, wiper, etc. Etc. Na CarQuest nos t'ei pa yuda bo. CarQuest ta warda riba bo. Fast Ticketing Branch ta kaminda ku abo por kumpra bo ticket pa bo bai biaha. Bo ke bai biaha? Bo mester un un hende pa atende bo? Bin na Fast Ticketing Branch. Pariba di Wendy's Boulevard, pabou di Digicel Boulevard, einan nos ta situá. I si bo ke manda karga i dokumento entre Aruba, Kòrsou ku Boneiru, nos por hasié pa bo. I esei ta ku e avion di Fast. Fast tin un servisio, nan tin e mesun avion. Pasa bishita nan. Blossoms ta habri sin kor awe, nan no ta sera ni Pasku ni Aña Nobo, nada. Nan ta habri i nan ta kla pa sirbi bo ku e kumindanan dushi ku nan ta prepará bo dilanti. Esei ta na Blossoms. Hendenan, tur hende ku bai kome nan ta duna un bon komentario. Eco Gas tin bo bòter di gas. Ainda bo ta na tempu pa mañan trempan buska bo bòt di gas na Tanki Flip òf na San Nicolas. Tur loke bo tin ku hasi ta paga na bentana. Bo no tin baha fi auto y nos personal mes atento ta cla pa saca e boter bashi y pone un boter yen pa bo. Esey ta na Eco Gas na Tanki Flip y na San Nicolas. Pascal, nos ta bay continua cu mas informe. Caminda cu nos tin un otro informe cu ta bin tambe. Ey, mi ke felicita mañan ta cumpleaños Ceslin Wouters. Si, Ceslin Wouters ta haci aña mañan. E ta un fiel oyente di Enfoke y e ta. Y e ta un fiel oyente di di ta ku yama e e Weg Rooi Hundo ta biba segun mi bo sa e ta biba na Weg Rooi Hundo Weg Rooi Hundo ta biba Weg Rooi Hundo e ta su birthday mañan fiel oyente di Enfoke tur dia y nos ta felicit'é Ceslin sunchi pa bo yen di energia pa bo sigui disfruta bo bida manera mester ta un pabien for djawor e kaba di parti di nos di Enfoke. Pascal, bo sa ku ta tin un situashon un poko fastioso pasobra na na tin personanan ku nan ta haya na Aruba, por ehèmpel na kosta, despues di situashonnan fastioso ku nan no ta rekonosé nan òf tin hende ku no tin manera pa dera nan òf nan no tin famia akinan, etsetera. I mi a tuma nota, mi a tuma nota ku ultimamente mas ku un biaha Aurora Funeral Home ta ta hasi tur nan best pa e hendenan haya un un lugar di sosiego respetá ok manera awe nos a haya informashon ku nan a bai dera hiba e restonan di e persona ku nan haya mitá kurpa di dje ningun hende por rekonosé. Ningun hende por reconoce. Segun mi miti e potret, checo pa mi e potret ayer a mand'e, e pot con e persona ke a keda. Mi ta mustra bo, pa bo me mira con e persona ke a keda a bin diferente ayer. Ayera e e e persona aki, ken ku a bin wak si ta su famia, ningun hende por a reconoce. Pasobra el a keda tur disfigura i mitá kurpa so. Anto. Mi mas mi ta haye pa bo so. Eh, mi wak un rato. So mi a mand'é pa bo yera, pero kisas bo no ta wak e. Mi wak un rato. Mi tin ku busk'é pa bo pasobra. Esaki ta e nan hib'é awe bai e nan hib'é pa e kos no. Esaki ta na e Santana na Sabana Basora. E Santana di gobierno relaciona cu un persona un dado momento no por keda mas na Aurora tampoco paso a pasa simannan luna pasa bay no hende ta identifique y un dado momento ey mester a dere y awe a dere na San Nicolas of na Pos Chikito Sabana Basora y caminda ke ta bay descansa su. I atrobe e ta fasioso pasobra ta un persona no identifiká. Mustrabo kon el a keda. Esa wak nan a pone den un kaha, nan a bai kuné i loke mi ke bisa bo ta ku e personal di Gezondheidsdienst, DVG, ku mester tei, mester tei pa habri graf no. Anto nan a habri e graf, anto pasobra ei den tin tres kurpa mas. Dikon nan ta hasié, mi a por a komprondé e ora, pasobra nan por a nan por a kim'é, nan por a krem'é, anto lag'é den un ko. Pero dor ku mañan por presentá un famia, mañan por presentá un situashon ku mester hasi un investigashon, anto e ora nan ta habri e kelder bèk i sak'é bèk pa investigashon por tuma lugar. Ke men nan no ta deskartá nada i nan ta kohe i nan ta i ta nan bo pone bèk un ratu asina aki nan a haya e e e e persona den lamá asina nan a sak'é na Aruba esaki tur por ta saká na Aruba i ningun hende por rekonosé e persona aki. Esaki ta restonan di e persona i nan a bai koe sanger tambe etcetera sierto partinan pa nan wak si nan por haya sierto prent ku nan a manda Venezuela pa nan por wòrdu saka afó ken e persona aki ta via esaki. Anto Obviamente el a keda hopi dia den laman. Hopi dia. El a keda dos tres dia pero el a bati su kurpa tambe den e solo ku e awa ku tur e kone salpeter. Wak kon un hende ta bira no. Wak kon un hende ta bira. I esaki ta e situashon i awe nan hib'é dun'é un lugá adekuá un lugá respetá huntu ku otro tres kurpa mas ku ta den. Ku permiso di DVG nan a habri e personal di Aurora ku ta take care masha nice mes di wak e gai para einan na blou ta personal di DVG para einan ta mira tur loke ta pasando pa zorg ku e kurpa ta keda sera manera mester ta den e kelder aki i a tuma nota ultimamente ku ultimamente henter aña mas ku un aña konstantemente. Ta ta presentá situashonnan kaminda kurpanan di un ser humano ta keda lunanan den freezer, den cooler, kon ku bo yam'é. Anto pasobra sea e famia no t'ei òf e famia no tin plaka pa dera. Na final e tresnan ku nan a haya huntu ku esaki, segun mi a komprendé Cruz Kòrá a paga pa krema nan. Cruz Corá a paga pa crema nan. Y esey a tuma lugar y ban spera cu den futuro situacion asina ki presenta pasobra famia na Venezuela un tiki niun tin placa. Enton nan aparentemente tin un manera cu ban a comprende for di un fuente den Cruz Corá cu nan a haci algo cu nan a yega na un prijs un prijs barata pa e funeraria dis crema nan y asina E restonan shinishi por ta por bai bek serka nan famia. I i den e kaso aki nan a eskohé pa no krema esaki, pero deré pasobra si resultá ku mañan nan identifiké pasobra esun tresnan nan identifiká nan via video etcetera nan pa famia nan a rekonosé tur tres. Esun aki ningun hende a identifiké. Anto e ora ei pa evitá si mañan mester un onderzoek, investigashon ku Ministerio Públiko, nan ta bai nan ta habié, nan ta sak'é. I asina tin tres kurpa mas ei den tambe. I den e kaso aki semper Aurora Funeral Home semper ta yu den situashon asina ku nan ta saka un man mesora pa hasi tur nan esfuerso pa hendenan aki haya un lugá di rèspèt ku nan por wòrdu derá. I si mi no ta herá nan ta trahando hopi tambe na un tipo di kèlder Patrick pa pone tambe e loke ta e shinishinan, pasobra den un ko. Anto bo ta, nan ta pone nan den, den un lugar. Segun mi den Santani mes, mi ta bay check, mi ta Y find nan out. tin un memey. Bo bo drenta tin un rotondo y nan Ash. tin bo ta pone un ko chikito ahora y bo ta dice e e urn bo ta pone den. Ah, ok, ok. Oh, e ta ahí caba no? E ta ahí. O ta Oh, mi ok. kere un trao mas grandi, pasobra mas hende ta crema hoy en Mas dia. hende. Anto ahora bo mester espacio. Tempo ya ta un discusion, e discusion religioso. Si bo ta crema of no, pero awendia hasta den ora di morto E a modernisa. El a bira moderno. El a bira moderno. Pero anyhow, con tal cu den e caso aki e funeraria haci hopi esfuerzo y awor aki e persona aki ta den un lugar mas sosega y si mañan resulta cu famia sali nan por saca afo. E cos ta cu nos, ami no sa si mi ta check cu autoridad si finalmente nan a haya algun hende cu a scapa cu nan por a combersa cune y saca afo cu cuanto hende por a bin y cuanto hende por a yega tera. Pasobra esey ta muy importante, bo sa cuanto hende yega tera na bida. E ora bo sa kuantu hende ofisialmente muri. Ke nos sa ku tin kuater, pero por ta, por ta tin mas. Anto, pero si bo haya tur esunnan ka bin, nan por konta. Esei te, Pascal, pa loke ta e situashon. Mientras tanto, un rato pasá na Apex, na ex Atco, Metacorp a tira su pagara tradishonal, manera bo sa den pasado Metacorp ta hasié na Renaissance, pero di aña 2016 mi sa ku nan a bende e hotel. no ta hasi e pagara einan mas. E ora e pagara bai na Atco, na Barcadera i nan tur kompania ku ta kai resortá bou di Metacorp ta bini huntu i un rato pasá e pagara a a rementá. Día de trabajo porque no podemos estar juntos como la familia está junta en la casa. Entonces, no me pregunte de dónde salió la, la tradición, probablemente de la China, donde se tira lo que se llama aquí una pagara, que son uh, fuego artificial de tiro, de sonido, no de, no de colores bonitos, que corre y la intención de eso es para asustar y alejar los males bienes que no vengan al nuevo año. Bo mira ku na e parti final e ta bai tene bòm. E bòm ta na halto. I ta i tin nan e teki dande. Esaki ta un dante, esaki ta un dante korí. I Eddie de Veer nada, nada di manda man den kartera. Ah, un pichiri, amo. Eddie manda man den kartera, amo. La ke nèk ta bisa. Ah, la e kolora Eddie, amo. Man, oh, pichiri, amo. En todo caso, esei tabata dande un rato pasá e e pagara tradishonal di tur e kompanianan ku ta resortá bou di e Metacorp. Un di e kompanianan mas bieu na Aruba, of e kompania mas bieu na Aruba, netamente, netamente Arubiano. Kora bon. I sigui, pasobra tin hopi kompania, e kibra, bin otro nòmber, esaki ta sigui. Shin tres aña kaba Mes un di doño. existencia. Me un doño nan tambe, dus ban wak. Mientras tanto ta bay tin tambe em, na Lelystad Omar Barut ta cumpli aña y ta yama masha pabien di su casá, yunan y famia Cari Barut y demas famia, amistadnan. Ke men em, em, Omar Barut ta haci aña we. Omar Barut bay Hulanda, nunca mas mi tende dje na Aruba aki. Taxista, no? Sí, tabata cu e taxi. Taxi. Shona tambe mi kier a bisa bo cu mañan djasabra, scucha bon. Skucha bon ki mi ta bai bisa bo. Mañan djasabra, si bo no tin manera pa sali for bo kas, pa e mulato i e pikuda yega na bo kas i e djampou, al mañan e vènt blanku ta subi kaya. Skibi e numero aki, bo por whatsapp mañan di shete ora i mei di mainta. Skucha bon, shete ora i mei di mainta, mañan djasabra shete ora i mei di mainta. Bo por WhatsApp te ku dos or di tardi, te ku dos or djatardi, entre shete or di mainta te ku dos or, bo por WhatsApp of yama 5937 444. Mi ta ripiti e number, skibié si bo ke mañan. Mulato, Picuda y Jampou, bo ta te na bo porti cas, unda cu bo ta, den Cerro Colorado te na Westpin. E ta yega. Ta tempo bo mester tin pa wara, e ta yega. 5 9 3 7 4 4 4, mañan djasabra, pisca te na bo cas. Jampou, Picuda, Mulato. Nan ta sali, pero bo mester tin pasenshi si, e ta yega, pero djis karga pasenshi pa ora e yega. Ke men paso tin biaha pedidonan ta hopi i bo ta un pa un bo tin ku bai yega seka nan. 5937 444 di mañan mainta shete ora i mei te ku dos or di tardi. Paskel? Oyente nos yega na e parti final di nos informenan pawe. Ta dos or mas tres minuut nos a yega na e parti final. Un sunchi pa fin di aña? Si, bo tin un bandera. Bo laga, wak aki. Sa ki ta un sunchi. Mane un donder boso. Mane pagara. Un sunchi a la flower bed. Ko bunita. Bo ta manda sunchi ki den, Joshua ta smile den. Ta comprende? Ta papia ta. Y Carlos kere ta pe. Si, si, si. Carlos a bloos. Ah, Nos ta consciente, oyente, cu tur merdia bo tin varios opcion unda bo por sigui bo noticianan di cerca. Di curason, henter ekipo di Headlines Group ta yama bo danki. Awe mi ta yama bo danki dos bia. No pasobra bo scucha nos awe, Pero tambe un danki special paso ba lidia cu nos henter aña 2023. Eh, mi ta bisa lidia paso tiende ta gusta nos, tiende no ta gusta nos. Pero loke nos ta contento ta cu tur dos ta scucha y mira nos si. Esey pa nos importante. Hasta esun cu no gusta nos, tur merdia nan ta claba manera bolo preto na bruid pa scucha kico Patrick cu Speed tin di bisa awe. Nos ta yama boso danki. Y nos kier pa boso sa tambe cu nos haci tur esaki pa boso. Paso na final bosnan ta hasi programa aki exitoso, grandi, bon sintonisa, etc. Ta danki na bosnan esaki ta. Y ta pa boso nos ta percura pa tene gobierno y tur autoridad skerpi pa asina nos por sigui biba riba un dushi isla manera nos ta biba aki na Aruba. Pa awo nos ke sera desea henter e comunidad di Aruba un bon fin di siman. Un bon cambio di aña y ke aña 2024 trece hopi prosperidad, hopi dicha, pero specialmente hopi salud. So sin salud nos no por disfruta di placa ni prosperidad. Salud ta bin na prome lugar. Ke men cuida curpa y laga nos bisa te otro siman djaranson ora cu nos dia tres di januari ora cu nos lo tin nos siguiente informenan di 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 enfoke, nos prome edicion di enfoke lo ta djaranson dia tres di januari. Claro, 24 ora dot com no ta bay drumi, ke men nos ekipo ta riba kaya durante tur e dia aki. 24 shete. 24 shete, kiko ku pasa, bo sa ku 24 ora lo ta live i kobertura mesora, skibí, etcetera. Mañan lo ta e ultimo edishon di Trempan tambe, nos koran digital p'e aña 2023 i e promé edishon di Trempan lo ta dia 3 di yanüari tambe den mardugá, sinku ora di mardugá kaba e ta riba merkado. Danki pa bo sintonia. Un bon cambio di aña, awe tardi nos mes a tira nos mes un pagar tambe ki chikito pero simbolicamente pa nos mudamento etcetera. Nos lo brinda cu champaña. Y nos lo brinda cu poco champaña. Poco cos, poco Orange betro. cora, orange cora tambe tin. Si, si, si. Anto e ora no ta keda nada mas pa bo pa desea bo un bon cambio di aña y con miho cu e rey di Dande di aña 2022. Pasobra esun di e aña ki ta awe nochi nan ta eligie. Y awor nos no tin noticia mas. Kimen laga nos bisa bo. Desea bo bon aña cu e Rey di Dande di Aruba di aña 2022. Pasa un feliz atardi y un feliz y un prospero cambio di aña y un bon aña 2024. Ayo. Manda custumber di tur aña, ami, Chester Kelly, ta roga na Dios Tata Todopoderoso y na Mama Maria, cu den cada hogar na nos dushi isla por reina paz, amor, felicidad, ta mi mas sincero deseo di mi curason. O dande bo aña nobo tur mi shona, o dande un feliz aña tur presente, o dande prosperidad di aña nobo, o dande felicidad di aña nobo, o dande ta prome di januari, o dande dia mas grandi di. O dande unda bo ta Dios wardador. Ai no be. O dande Jason bo yuda suplica bo. Ai no be. O dande bendiciona nos dushi Aruba. Ai no be. O dande isla dushi den Caribe. Ai no be. O dande un bendicion p'e mas chikito. Ai no be. O dande preti wowi nan papachi. Ai no be. O dande hiri su mamachi. Ai no be. O dande speransa grandi na mayornan. Ai no be. O dande pa nan tin un bon futuro. Ai no be. O dande un futuro hopi alegre. Ai no be. O dande orguyo grandi nos Aruba. Ai no be. O dande rabia nobo bida nobo. Ai no be. O dande bendicion pa tur presente. Ai no be. O dande grandi nan y tur chikito. Ai no be. O dande bendicion lo compaña nos. Ai no be. O dande compaña nos den aña nobo. Ai no be. O dande tipico sabor crioyo. Ai no be. O dande dashon chisa ta cantabo. Ai no be. O dande te tradicion di nos Aruba. Ai no be. O dande pa desea bo un feliz aña. Ai no be. O dande lanta riba tur visionan. Ai no be. O dande compaña mi den mi canto. Ai no be. O dande cu mi canto di aña nobo. Ai no be. O dande tradicion di nos bieunan. Ai no be. O dande Dios duna nan bida largo. Ai no be. O dande pa nan sigui inspira nos. Ai no be.